Catochi! Multiplica bo premio Catochi, dos, tres, te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi, dos, tres, te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio Catochi? Oh, yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi-X! Duna bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, bo a gana e premio Catochi! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta kla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si. Hasta e cover pa tapa bo auto y bo bromber. Tambe si bo mester pieza pa bo auto na Aruba, bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin pieza, awel nos ta order e pieza pa bo pa asina bo koy core subi bek careteranan. Pues tuma contacto cu nos, pasa cerca nos na Piedra Plat 93 of yama nos 585 0660. CarQuest t'ei pa bo auto tambe ta contento ariba caminda. Dibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscaping a kaba di stock e den container. Wak kiko tur tin pa bo kas, paden i pafó, pa bo negoshi i komo tambe òf bo ofisina. E kalidat ta sensashonal, e preis ta totalmente aksesibel pa un i tur. Esaki ta e paraiso di mata, Ultimate Landscaping NV, den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Mas trempan bo yega, mas mihó pa bo mes. Aki ta na unda bo ta haya muchu mas di loke bo ta kere. E 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda. Ku Crown. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda. Ku Crown. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda. Ku Crown. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di cas of negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up Polaga! Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay! Check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hey, abo ta un fan di cuminda italiano? Well, Wendy's ta introduci su bruschetta bacon chicken, obtenibel pa un tempo limita. Ay ay bruschetta! Un pan italiano cu su galiña crispy, yena cu saus cayente di pesto. Ay ay bruschetta! Cu Applewood smoked bacon, fresh diced tomatoes, amore, tradicione, solamente na Wendy's. Pasa busca bo bruschetta bacon chicken na Wendy's pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino. Ku buka di dies, awo ki mi tin hybrid, no tin ku worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, sey ta ria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi ku mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den un noticiero di Enfoke. Awe nos ta ya caba dia dies di mei, awe, si, nos ta dia dies di mei, aña binti binti dos, ariba un djamars, y cla pa cuminsa informa bo ariba tur loke ta pasando ariba nos isla. Keda pendiente pasobra nos tin hopi informacion, nos ta bay ta bibi directo tambe for di oficina di Landsrecherche, pasobra detencion a cay, manera ya caba ta conoci, Otmar Oduber a ser invitá, manera nos a bisa ayera, nos a menshoná ayera kinan den notisiero di Enfoke, ku nan lo invitá Otmar Oduber pa presentá na ofisina, no pa bebe kòfi, pero pa atendé ku dos asuntu i mesora a mustr'é tambe riba su derechonan i a detené. E ta pasando un proseso di interogashon na es momentonan aki. Keda pendiente pa esei tambe durante nos notisiero di Enfoke. Meskos nos tin hopi otro notisia mas tambe ku nos bai trese pa bo durante dia di awe djamars den e notisiero. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, restaurant Antei pa bo. Mi kier a bisa bo mesora ku Red Fish ku ta keda Ariba Sasaki na Orange Plaza ta warda riba bo. Number di telefon, 280 6666. Tuma kontakto ku nan libremente pa asina nan kuminsá prepará bo kuminda pa bo pasa buska òf bo por bin libremente kai sinta einan i nos ta kla pa duna bo un bon servisio aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. Bin kome bo piská, bo kalkó krioyo, bo sòpi, bo krokèt piská, tur esaki nos tin pa bo. Tambe Aroneis Food Express, Aroneis Food Express, ta keda den Lifen. Nos tin bo kumindanan tambe pa pa dies florin, ya bo tin bo tayoi kuminda kaba. Bin un rato na Aaron Neis den Lifeng. Buska bo kuminda sabroso pa asina bo bai sabori'é unda ku ta. Nos ta sak'é bo dilanti. Ta bo dilanti nos ta saka bo kuminda ku bo aros, bo batata i tambe e karni ku bo kier. Wendy's tin bo salada, e tin tambe bo bo salada, bo galiña hasá, bo baked potato i tambe e tin su sandwichnan combo style tur nan tin pa bo na Wendy's. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda ariba Sasaki tambe, si, e ta keda na Coral Plaza, si, awe djamars nan ta será, mañan nan ta habrí. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E restaurant cu tin e miho fried rice di mundo ta wordo prepara na Aruba den e cushina di Kowloon. Tur hende gust'é, tur hende ta sabori'é y ta papia bon di dje, pasobra e ta bon mes. Esei ta Kowloon Restaurant. Nan tin un bon steak a la parrilla ku mi ta mi ta gusta masha. Nan tin un roast chicken Chinese style ku ta masha gusta. Nan tin un 203 ku ta un galiña den un saus di garlic ku pika, ya, sin weso, ya. Anto esei ta un ku mi kasá ta gusta masha. Kasá na kas tur ta bisa mi bin un 203 p'e pasobra e ta gust'é. Anto e ta pidié ku un bowl di fried rice. Anto e kuminda ta lag'é sali ku batata. Esei ta Kowloon, un restaurant popular masha gustá mes na Aruba, kaminda generashonnan tras di generashonnan semper a disfrutá di e kumindanan sabroso. E Kas di Mi Chepa ta un serbisio ku nan ta duna na nos grandinan riba 60 aña. E mihó kas di kuido na Aruba ta Kas di Mi Chepa. E number di telefon ta 586 20 41. Ora bo yama, bo por bin bo aki lugá, bo aki kambernan, papia ku esnan ku ta manehá i nan lo bisa bo presisamente ki tur tin ta ofresé den e pakete di Kas di Mi Chepa ku ta e hogar pa nos grandinan. Ke men nan ta warda bo I akinan bo ta haya bo kuminda, bo ta haya hendenan prepará, diplomá ku ta zòrg pa kuido di nos grandinan. Tur esei ta na kas di mi, kas di mi chepa. Tambe shownan, kòrdando bo ariba e kushina di tuku, kushina di tuku ta warda bo, kushina di tuku ta warda ariba bo, anto awe nan tin e, nan tin pa bo, skucha bon kiko nan tin pa bo, higra den siboyo, tende, nan tin higra den siboyo, si bo ta un amante di higra den siboyo, kushina di tuku ta warda bo, galiña hòrná ku fried rice, tambe nan tin, galiña hòrná ku fried rice. Sabroso. Bo ke bacalao? Nan tin bo bacalao pa bo. Bo ke grouper filet den saus crioyo of garlic shrimp, sweet and sour shrimp, pechi galiña a la plancha, pork chop? Yama nan libremente. Nan number di telefon ta 568 8566. 568 8566 ta e number di telefon y kla bo ta. Nos ta prepara bo cuminda I bo por pasa busk'é pariba di Cheng sta bo bali, pariba di Cheng, anto bo kuminda sabroso ta warda bo na kushina, na kushina di Tuku. Em. Ya, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla, Aruba. Tur kaminda rònt di nos isla bo ta haya Subway. Nan tin nan wrap, nan tin nan salada, nan tin nan sòp. Pasa buska bo sòp awor aki na un di e sòpweinan ku ta tur kaminda serka di bo. Unda ku bo ta rònt Ruba tin un sòpwei. P'esei mes, eat fresh, eat healthy. Sòpwei ta warda bo. Kòrda ku nan tin nan platter tambe, no? Pa bo parti ku bo koleganan na trabou, si bo hasi aña, etsetera. Sha Wilson Moore, Si abo kier Pa tent bo glas di auto, awel bin seka Sha Wilson Moore. Nos ta tent bo glas preto preto, bo mes sa. Di paden bo ta mira tur kos, pero di pafó bo no ta mira nada. I e ta wanta e damp kayente pafó pa e airco fria mihó. Ya, anto tambe nos tin e tinted pa bo glas di oficina, ku tambe ta importante pa laga e airco fria mihó den oficina pa e damp kayente keda pafó. Nos tin e cover pa e asientonan di auto. Tuma contacto cu nos, 737 3939, cla bo ta. Um, nos ta keda na Tangi Flip, tende? Café Marily, te cumindanan crioyo nos tin pa bo, tende? Nos tin steak di weya, kalba largu. Nos tin kònkòmber stobá. 583 1889 ta e number di telefòn di Café Marilí. I Marina Pirata, 585 71 50, awe ta será. Mañana ta habrí pa bo bai saboriá bo piská riba pir. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Sí, nan ta keda parti placa pa e pueblo. Anto mi kier a bisa bo cu awe, ya, awe e wak aki pasobra mi ke sa cu tin un conta 30 monki na awe. Mi check mesora aki pasobra. Wak nos hendenan ki nan di loto. So ayera segun mi nan a gana e loto di dia no. Shen diesocho mil un hende a gana e loto di dia ayera. Un hende a gané. Anto mi no sa ta ken a gané, pero nan a gané si. Nan a gané. Ta ka mi wak mesora aki pa mi wak mi fix e kos aki. Aha, mi tene ki nan si. E loto di dia ayera a conoce un feliz ganador cu a gana shen diesocho mil florin. Y e ticket ganador a worde bendi na Sumar Lottery dos. Un jackpot di loto di dia pa awenochi ta cuminsa na cincuenta mil florin. E ticket ta costa solamente dos florin. Cu un florin mas bo tin chance di gana hasta premio cash instantaneo cu e wega adicional di Facilito. Awenochi e Mini Mega Plus Ta 440 mil florin. 440 mil florin. Esei ta e Lotto Mini Mega Plus. Y e Lotto 5 pa mañan tin un premio ya di 210 mil florin. Corda riba bo Multi X ariba Lucky Tree y Catochi y pidi bo Multi X cu ta costa automaticamente mesun suma cu bo a hunga pa Lucky Tree of Catochi. Asina bo tin chance di gana mas placa. Marichi Prenten tambe ta ei pa bo. Marichi Prenten ta ei pa bo Aruba. Sí, Marichi Prenten. Nos kier acorda bo cu nan tin pa bo e e shirtnan cu bo ke, e size cu bo ke, e color cu bo ke y nos ta print y nos ta borda tambe. Esey ta na Marichi Printing, 586 8989 Ta e nomber di telefon, 586 8989. Nos ta print metallic, nos ta pone tambe cosnan mane lombra lombra ariba bo shirt, tur size, abo ta drenta, bo ta escoge color cu bo ke, cantidad cu bo ke, y Marichi Printing ta habri te cincor, te cinco di atardi. 586 8989 ta e nomber di telefon di Marichi Printing. Tuma contacto cu nos libremente. Y si abo mester Trabou, nos tin trabou pa bo, tende? Nos tin trabou pa bo, sí. Nos tin trabou pasobra Smart Manpower and Services mester hende pa traha. Smart Manpower and Services mester hende pa traha. Housekeeper, painter, front desk agent, ku ta mester ta hende hòmber, front desk agent, hende hòmber, painter i housekeeper. Yama nos awe 593 13 93 ok 593 1393 of 280 1393 Mester hende pa cuminsa traha mesora mesora nos mester hende pa cuminsa traha ke men ya bo sa prepara pasa un rato y nos ta cla pa duna bo e trabou cu abo tin mester. Tambe shownan Campeon Self Service ta warda bo, Campeon Self Service ta warda riba bo, anto nan tin pa bo e mulato fresco corta na mochi, e mulato fresco corta na mochi, anto den su saco, fresco fresco pa bo saboria. Bai Campeon busca bo Mulato fresco. Bai busca bo mulato. Tambe bo ke yellowfin tuna. Nan tin yellowfin tuna ta warda riba bo na Campeon. Corta na mochi pa bo saboria awe djamars. Un bon dia pa bo saboria bo pisca. E pisca fresco ta warda bo na Campeon Self Service. Y si bo ke tambe bo kier Pan dushi? Nos tin pan dushi hòrná na kas den fòrno. Esei ta na Kampion. Pan dushi fresco fresco ta warda bo na Kampion Self Service. Buska pasa Kampion. Bo siboyo pika tambe t'ei. E siboyo pika tambe ta warda bo na Kampion Self Service. Siboyo pika einan mes traha den su binagre ku su promende den dje pa bo saboria ke piská fresco ku nan tin pa bende bo. E banana hecho tambe Nan tine na kampion, ke men un kos kompleto, e hariña tambe pa bo traha hala bo funchi, nos tine pa bo aya na Kampion Self Service. Ke men pasa un rato nan ta habri awo, drop in, buska bo kos, I prepará bai kas i kla bo ta. Nos ta pendiente pa nos koleganan for di Landsrecherche. E imágennan ku bo ta mirando den e próksimo sekòndenan ta imágennan bibo i direkto for di Landsrecherche. Bo ta mira e parha ta bula, esei ta indiká ku nos ta live, e no ta un potrèt, e ta live. Bo mira un parha riba un waya riba nan, wak outo pasa ei, esei ke men ku nos ta ku nos tim presente na Landsrecherche pasobra Otmar Oduber Ta detení n'e momentonan aki. E ta detení. I promé ku mi warda e señalnan di mi koleganan ariba loke ta Otmar Oduber, mi kier a repasá un ratu si un tiki di e loke ta e promé informenan ku nos ta hayando for di loke ta e kambio den prijs di produktonan petrolero. Sí, E imagennan di Lancy Gerge ta keda un rato asina ki pa bo mira unda nos ta bibu directo, pero mi kier a bisa bo si ariba loke ta e prijs di crudo, e prijs di gasolin na Aruba, e prijs di gasolin na Aruba, esey ta loke mi kier a trece pa bo awe pa cuminsa, pasobra e prijs di gasolin Nan a bisa nos promé ku e lo bai subi ku un sèn, pero nèt nèt na último sekònde di dia el a baha ku dos sèn. E gasolin a baha ku dos sèn. Esei ta gasolin, no? Gasolin, gasolin, gasolin. Pero, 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 loke sí no a baha ta diesel. Diesel a subi ku kasi diesinku sèn. Anto, bo sa kiko ta kabes kabes? Empatá. Awel, nan dos ta kabes kabes. E prijs di gasolin ku e prijs di diesel ta mes un hopi awo. Prome bia den historia prijs di diesel ta alkansa prijs di gasolin. Sí, den apenas un luna di tempo diesel a subi ku 65 cent. Tempo ku ami a kumpra mi prome pickup diesel e tempo aya Mi a paga e tempo mi tabata paga 75 cent pa liter di gasol di diesel. 75 cent pa liter di diesel. Awendia bo ta paga, bo ta paga, scucha bon, bo ta paga dos ochenta i nuebe, ya. Mas cu dos florin el a subi desde cu ami a cumpra auto tempo aya. Y un gran parti dje placa aki ta bay pa gobierno. P'asina e ministernan por core den auto bunita, autonan caro, Pasobra den nan bida personal hamas i nunka nan por a biba pensa ku nan lo por tin e plaka, den e kaso aki ta kohe plaka di pueblo, pa nan kore den outo bunita, outo karu. Anto outonan di riba 150 mil florin. Pasobra den nan bida hamas nan lo logra. Anto ora nan kai sinta ku nan bisa bo promé ku elekshon ku e ser humano ta sentral, awel e ora bo ta bon ekiboká. Pasobra e realidat di bida ta awe, ya, Ku e ta nèt lo kontrario. A nan ta biba bon, nan mester zòrg pa tin shòfèr pa buska yu riba payroll di gobièrnu, ya, outo pagá ku plaka di pueblo pa nan keiru den grandi, outo nobo, hole nobo, sienta ku ta keinta nan blat pa ora ku nan subi outo, Tur esei tin den e proseso aki ora ku ta kumpra outo nobo, gobièrnu den e kaso aki. Pues, pa bo tin un bista mas o ménos kon kos ta lora den gobièrnu, gasolin ta subi, aksensia un gran parti ta bai direktamente den kaha di gobièrnu pa asina e ministernan aktual por kumpra nan outo nobo di 150 mil euro pa nan por keiru i paga shofèr pa bai buska nan yu na skol. Anto e pueblo mes Que le come el tigre, manera nan ta bisa. Dos ochenta i nuebe gasolin, dos ochenta i nuebe diesel. Esei ta dos prijsnan ku tin awe. Anto e e keronsin a subi ku 21.8 sen. 21.8 sen, esei ta keronsin ku tambe ta laba laba Yegando e prijs di diesel ku gasolin. Anto na Kòrsou nan a absorbá, na Aruba e ta imposibel absorbá. Bo komprendé? Na Kòrsou nan a duna empleadonan públiko, nan a duna nan empleadonan públiko sierto benefisio bèk. Na Aruba e ta imposibel. Imaginá bo. Ke men tur kos na Aruba pa e ser humano ku supuestamente ta sentral ta imposibel. Na Kòrsou por. Na Aruba no por. Hopi straño, no? Kon bo ta e ko'i? Ha? Fiesta ta sigui sí, pasobra famia ta sigui haya trabou, famia i tambe e outo nobo, e chauffeur pa keiru. ku yu buska hiba bei les, hiba kas, kumpra kuminda, etsetera. Anto e pueblo mes den sufrimentu. Ya, ta asina ku ta bai den bida. Pero, si ta asina nos tin ku biba, ta asina nos tin ku biba Aruba. Pasobra esei ta e danki ku pueblo ta haya despues di wòrdu engañá, papia bunita, hasi nada i awe ata bo regalo ku e preis di gasolin ta subi ku, oh sorry, e preis di gasolin ta baha ku dos sèn despues ku el a subi masha hopi mes, ya, el a subi hopi mes. Awor e ta baha ku dos sèn, dos sèn. E diesel a subi ku 14.5 sèn, kasi 15 sèn. E prijs di gasolin ta 2,89 pa liter, prijs di diesel 2,89 pa liter. I prijs di keronsin ta 2,75.6 ku ta un oumento di 21.8 sèn pa liter na Aruba. Esei ta e prijs di gasolin, mientras ku na Kòrsou, manera nos a bisa, gobièrnu a hasi su ehersisionan pa evitá i apsorbá e oumento, pero na Aruba no tin pordon pa pueblo. Einan si, i meskos ta e benefisionan di empleadonan públiko na Kòrsou, ku tambe gobièrnu di Kòrsou a logra regla, pero na Aruba tampoko por, pasobra na Aruba e ta imposible. Tur loke por na Kòrsou, na Aruba no por. Ya, pa loke ta beneficionan pa e pueblo, pa e personanan cu ta biba, e personanan cu ta traha, etcetera, etcetera, na Aruba no por y e Corsou cu ta den meun situacion, eynan si por. Nos ta yama bon bini tambe na nos coleganan di Dutch Caribbean TV cu tambe ta on e momentonan aki for di Boneiru, Sint Maarten tambe, Corsou y tambe Aruba e momentonan aki riba canal 55 di cable y nos ta bibo directo aki for di Radio Boguia 88.9 FM, ariba Facebook page di 24 ora punto com y tambe ariba e YouTube di 24 ora punto com. Pues esey ta loke ta e situacion di prijs di gasolin cu a aumenta. Kon nos ta? Hopi hende ta puntra kon nos ta. Awel, nos kolega Marco Espinosa, nos ta pendiente p'e, for di oficina di Lanzi Jazz. Ya mi chai kuné. Marco, kon ta? Kon ta e banda? Nos ta pendiente pa abo kinan, Marco, pa asina bo kuminsá duna nos e promé informe. Kiko ta informenan ku abo por duna nos? Pasobra e momentonan aki nos tin ku kuminsá duna algun informashon, pero promé ku mi bai na e parti aki, Dongo si tin un mensahe. Alblief? No, digo. Well, ok, pero nos tin nos colega Marco Espinosa de Cangaguala. Einan for di Lans Recherche. Marco, kiko ta pasando? Ken ta trae bo lomba? Ke pasó? Flamingo pasa riba bo cabes? Conta nos. Nos wak aki. Danki Speed pa e pase asina mes for di nuebe ora di mainta nos a bin ta comprende cu señor Otmar Oduber e ex minister di infrastructura pa locual ta den gabinete Wever Croes uno a worde pidi pa bin aki presenta su mes. El a worde acompaña pa su abogado señor Vito Carlo Y despues di a duna algun declaracion a bay over na detene su persona mas o menos den careda di dies ora y meis. E informacion cu nos a bin ta comprende for di Ministerio Publico entre otro, pa locual ta e detencion di señor Otmar Oduber, un noticia cu a drenta nos mes redaccion di manera relampago y mesora nos a mobilisa tur nos crew pa asina ki ta pendiente pa locual ta e desaroyonan cu tin durante transcurso di mainta. Nos a tuma nota diferente investigadornan drentando aki na Landsrecherche como tambe e hefe mes di Landsrecherche presente aki pa asina aki forma parti di locual ta bay ta e declaracionnan cu Otmar Oduber lo tin di duna na husticia. Un rato pasa prome cu nos transmision cu a for di aki na Landsrecherche nos a combersa hasta cu abogado Vito Carlo cu na su salida pasobra durante e oranan aki tin un pauze, un break pa locual ta un lunch. Un lunch break. El a comenta na nos cu el a duna nos un declaracion mas extenso den oranan di atardi, pa locual ta e situacion aki cu su cliente Otmar Oduber ta actualmente deteni, pa locual ta sospechonan den caso di Flamingo. Señor Carlo tambe a menciona na nos cu e no ta premira di su banda como consehero legal di señor Otmar Oduber, e no ta premira cu señor Otmar Oduber lo keda deteni, mirando cu e caso aki ta cana for di 2020. Palabranan di señor Vito Carlo, pues i ta kere ku mas tanto e lo wòrdu verhoor i despues di oranan di atardi, kisas anochi, e lo ta bèk den libertat. Esei ta pues palabranan di señor Vito Carlo un rato pasá ku na su salida di Landsrecherche kombersá ku nos lihé lihé. Pa asina aki bai direkshon di su ofisina, despacho, unda e lo tin di kompilá mas informashon pa asina aki bin bèk den algun minüt òf algun ora e lo ta bèk aki na Landsrecherche pa lokual ta e parti di e deklarashonnan ku tin pendiente di señor Otmar Oduber. Esaki ta e detenshon despues di ku na luna di aprel, fin di aprel, su yu mes Shandrick Oduber a keda detení, komo tambe den luna di mart tabata tin detenshon di Aisha Esser, tur relashoná ku kaso Flamingo. Cu actualmente ta keto bay andando y awe a duna resultado pues cu detencion mes di e ex minister di infrastructura señor Otmar Oduber cu tabata minister di infrastructura den gabinete Wever Croes ultimo como tambe den pasado hasta minister di turismo bao e signatura di gabinete Mike Eman uno y dos pa locual ta e signatura di avp tambe e tabata fungi como minister y actualmente keto bay como comerciante activo actualmente den locual ta e sector di restaurant den locual ta e horeca. Otmar Oduber actualmente ta paden di Landsrecherche deteni y nos aki pafo pendiente cualkier desaroyo speed sigur nos lo ta pendiente pa informa bo y nos sigur ta bay ta pendiente di e compromiso cu nos tin pa haya un declaracion na salida di señor Otmar Oduber Aki na Landsrecherche. Nos bay keda pendiente, usuario, televidentenan y como tambe radioscuchanan, keda pendiente 24 ora, corda pone tur bo notifications on, pa asina aki nos tin informe for di Landsrecherche bo ta e prome pa haya sa. Speed, p'esey ta pues locual tin aki na Landsrecherche, nos bay keda un bia mas pendiente pa wak kico tin mas di e desaroyo relaciona cu caso Flamingo. Danki Marco Espinosa de Cangaguala, einan for di Vondelland. Sí, pa trece informenan ariba tur loke ta pasando ariba e investigacion Flamingo. Caminda tabata pendiente cu na cualkier momento lo a bay over na detencion di Otmar Oduber. Bo ta tende yen di cos, yen vrum vrum riba caya, rumor cu tin mas hende deteni. No, no tin ningun hende mas deteni. Ta solamente Otmar Oduber esnan cu tin cualke cu ta tende cos fi hendenan canalnan inoficial ta un detencion tin y esey ta den e caso aki Otmar Oduber cu ta ex minister desde fin di aña 2019 cu bon esaki ta forma parti di investigacion ariba e gabinete di Evelyn Wever Croes di 2017 pa 2019 den e gobernacion cu Otmar Oduber tabata tey. Desde fin di aña 2019 Otmar Oduber a retirá di su funshon di minister, ora a bira konosí ku tin un investigashon penal kontra dje. Mi ta lubidá nunka mas ora ku el a retirá. Anto e di ku en ke bira un dinosauro polítiko, anto e ora ei ami a bisa, pasobra e ke men pa su salud etcetera, e ta retirá trempan. I bo sa no, bo sa ken ta gañadó huntu kuné? Evelyn. Pasobra Evelyn sa bon bon kiko ta pasando. Evelyn tabata sa bon bon kiko ta pasando. Kiko el a hasi? Nan a hunga manera, nan a bai hunga un wega, un komedia, un wega, un komedia nan a bai hunga. Anto, den e, wak imágennan aki, tur esakinan ta imágennan ku nos ta tresiendo en bibo. Akinan bo mira e miembronan di Lansi Shèshi ta drentando i tambe, segun mi, Marcel Maduro a bai buska su sandwich pa Otmar kome, ya, el a bai buska un sandwich pa Otmar kome, ora ku Marcel Maduro, hefe di Landsrecherche ta drentando su oficina awe den oranan di mainta pa atende ku Otmar Oduber ku a kaba e momento ei a kaba tabata den man di Landsrecherche. Pues Esaki ta un investigashon ku ta andando ariba e gabinete di Evelyn Wever Croes, ok, gabinete, tempu ku Otmar a pari nan huntu ku tur, ku Andin, ku Ken, ku tur e otro ministernan di mep, tur pará, manera ta, bo mes sa, ta e, e, tur hende mes tin duel di dje, pasobra e ta bai, e ta malo, e ta ko, en ke bira dinosauro politico, ey, ta palabranan ku mi ta lubida ruman, anto ami a bisa den e noticiero di Enfoke e dia ey. E tempu ei mi ta na Canal Lubenta. M'a bisa, Shownan, esaki ta puru show. Nada di malu. Bo sa ke pasa? Rosea di hustisia ta na su garganta. Rosea di hustisia ta na garganta di Otmar. Anto esei a pasa. Esei a pasa. I awe bo ta wak, m'a haya rason. Ta esei ta motibu ku el a retirá. Pero Evelyn ta mesko kuné. E ta mes un maldat kuné. E ta tapa maldat ku maldat. Anto awe bo ta wak ku su gabinete, Evelyn Wever-Croes, awe ta bon investigashon pa motibu di korupshon, sospecho di korupshon di Otmar Oduber ku tabata e vice-premier di su gabinete. Nos no ta lubidá nada dje kosnan ei. Wèl, shonnan, laga mi sigui konta bosnan kon e koke kana. Desde fin di aña 2019, Otmar Oduber a retirá di su funshon di minister ora a bira konosí ku tin un investigashon penal kontra dje. Nan a tene sekreto. Anos sí tabata sa. El a bisa ku ta pa motibu personal i salud. El a lanta su mes un negoshi y a start entre otro cu Bochincha Bar Restaurant, Container Park. Pero for di ey e proceso penal a cuminsa cana. Desde november 2017, Otmar Oduber a ocupa e puesto di Ministro di Desaroyo Territorial, Infrastructura y Integracion. El a bira e prome mandatario di pais Aruba cu a sinta tres termino sigui tras di otro. Gabinete Mike Eman uno, Gabinete Mike Eman dos y Gabinete Wever Croes uno. Ok. Otmar Oduber a aparece pa prome bes riba lista politico na aña 1997 cu partido avp y na december 2016 a funda su mesun partido Pueblo Orguyoso y Respetá, por. Partido por. Den nan prome eleccion na aña 2017 combinando forsa entre Otmar Oduber avp y Marisol Lopez, mep avp, y Andin Bikker, mep PDR, e partido di bintinuebe candidato a logra 5.531 voto. Bon pa dos asiento y bira yabi pa gabinete Wever Croes uno. Nan tabata motibo cu por a crea coalicion y tabata motibo cu gobierno a cay tambe debi na investigacion pa fraude cu placa di parlamento. Ok, si bo sigui historia di votonan individual di Otmar Oduber na elekshon 1997, avp riba lista el haya 555 voto. Na 2001 riba lista di avp Otmar Oduber a haya 313 voto. Na 2005 el a subi na 918 voto. Elekshon di 2009 Ya. Avp el a haya 1647 voto. Den eleccion di avp, den eleccion di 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 Aruba, na aña 2013, cu avp el a haya 4008 voto. Y na eleccion di 2017 cu por, el a haya 1808 voto. El a cay cu 2200 voto. Ya. Otmar Oduber ta naci dia 7 di augustus aña 72. I ta di tres yu di Rudy i Clara Oduber. E tabata kasá ku Lisette Chung i ta tata di kuater yu. Ke men esei di informashon ku nos por duna bo. Mientrastanto, dia 24 di yüni 2020, Lanzi Gerge, ya, despues ku 2019 Otmar a retirá pasobra e ta malu i ke bira dinosauro polítiko, ya, i despues a lanta su partido i a bole den gobièrnu, te ora e gana pa korupshon a kuminsá den e gabinete di Evelyn Wever-Croes. Ya. E ora ei su su gana pa korupshon a kuminsá. Anto Lanzi Gerge la retirá na 2019 pa motibu di salud ku e ke bira dinosaurio. Anto na 2020, 24 di yüni, dia di Deragai, ya, di San Juan, Lanzi Gerge a hasi vários huiszoeking en koperashon ku RST, Samenwerkingsteam, i Kuerpo Polisial di Aruba i bou guia di hues komisario. E huiszoekingnan aki tabata den kuadro di un investigashon penal di Lanzi Gerge tokante posibel delito di korupshon i otro echo kastigabel relashoná ku otorgamentu di tereno di gobièrnu. E investigashon penal aki ta karga e nòmber Kódigo Flamingo. Procurador General a duna Lanzi Gerge ordo na september 2019 pa cuminsa cu e investigacion aki relaciona cu informacion cu Ministerio Publico a ricibi di Cuerpo Policial di Aruba. Den e investigacion tin informacion tambe cu a wordo suministra na Ministerio Publico pa varios persona y organisacion. E investigacion Flamingo ta dirigi primordialmente riba iregularidadnan den otorgamento di terenonan comercial di erfpacht den e periodo di 2017 pa 2019. Mas concretamente bisa, e investigacion ta dirigi su mes ariba e pregunta si un of mas compania a logra obtene incorectamente un opcion riba terenonan di erfpacht den e periodo di november 2017 pa december 2019, manera cu e Ministerio Publico a bisa, ok, pa no bruha cos, den e gabinete di Evelyn Wever-Croes. Caminda ta investiga tambe e eventual rol di minister anterior. Den huiszoekinan a confisca documentonan y cargadornan di data. Di awor padilanti e team investigativo lo analisa e contenido di administratie y computernan cu a wordo tuma den beslag y lo scucha e sospechosonan y testigonan. Tamen esaki ta loke ta e caso di Otmar Oduber etc. Etc. Tin un ultimo desaroyo tambe di Flamingo. Relaciona cu desaroyo di caso Flamingo, a detene Aisha Esser dia 2 di mart ultimo. Pues, esaki tabata e promé detenshon den kaso Flamingo dia djesun di mart. Esser a lag'é bèk den libertat. Dia shete di mart a detené Fito Cruz, tambe den e kaso di Flamingo. A realisá entrada hudisial na su kas na Curimiao i a konfiská basta artíkulo na ofisina di Kas Bon NV. den Kaya Emilio Cruz, na Dakota. Despues di un siman, dia dieskuater di mart, Cruz a sali liber. Den tur esaki, dia bintiseis di aprel binti bintidos, a detené yu di Otmar Oduber, esta Jandrek Oduber, i a interog'é na ofisina di Landsrecherche. Tres dia despues, Jandrek a rekrobá su libertat. Pa su mañan, Otmar Oduber a pasa warda di Landsrecherche. E no a keda hopi. Aparentemente el a keda ménos ku un ora. Pero awe sí, e tin mas ku un, dos, Asta tres ora kaba den e airco friu. Na Landsrecherche, den e kuartico, ta wardando e momento pa sigui ku e interogashon. Dikon? Pasobra Landsrecherche haya hamber i abogado tambe a bai kome. Ora ku nan bolbe, nan lo bai atendé atrobe ku. Nan lo bai atendé atrobe ku Otmar Oduber su interogashon. Ke men e ta detení, e ta konfirmá pa Ministerio Públiko. Ainda nos no sa si e ta bai en verzekering sí òf nò, pero nos ta pendiente pa wak si nan lo ten'é i ku e tambe lo bai drumi riba betòn awenochi meskos ku su yu hòmber a hasi. Pasobra manera mi a bisa den pasado, tur e direkshon ku e ta bai, mi eksperiensia i mi a menshon'é aki, Tata ta bay sera yu. Dicho hecho, tata a sera yu. Pues, esey ta loke nos por conta bo y kere mi, ta poco hende tin duele di Otmar. Pasobra awe Otmar no tin poder. Tempo cu e ta tin poder, e tabata den mannan robes, den man di Otmar. Otmar cu su poder, e tempo ey como mandatario, a haci hopi daño. Ora cu e tabata da daño na hende, ora cu e tabata minister di avp y ora cu tabata minister di por hunto cu Evelyn Wever Croes, e ora el a saca su rabia mas ainda. Si tempo ya e tabata saca su gal, ora cu mep por red a uni, e ora el a saca candela manera dragon. Anto e poder cu e tabata tin, e tabata us'e, no pa goberna bon, Pa e pueblo di e pais aki, pero e tabata us'é fe tempu di avp kaba pa persiguí hende. P'esei tempu di avp kaba, tabatin menesanan ku no tabata deal kuné. Mike Eman tabata toler'é. Mike Eman tabata buska manera di kalma e situashon pa kos no rebentá den su gabinete. Pero, na dado momento, e ministernan ku tabata den e gabinete di Mike Eman un, Mike Eman dos a bisa ta basta i e ora na dado momento Otmar un ta tin salida mas, anto e ora ei el a bai saka paña sushi, bai pinta e gabinete di avp malo, bula afó, despues bai lanta su partido, join ku mep, bira sospechoso den e gabinete di Evelyn Wever-Croes, den e gobernashon di Evelyn Wever-Croes di 2017 pa 2019. Ke men, esnan ku konosé Keremi, Nan no tin duele di Otmar. Otmar a bira un monster na kaminda, kaminda ku na kaminda bo tin duele di dje, bo tin mas bien rabia riba dje. Hendenan no ta gust'é, hendenan ta odi'é i esnan ku ta chupa rònt di dje ta esnan ku ta bati man p'e. Voor de rest, pasobra esnan tabata esnan ku tabata a miti yama nan katibu di Otmar, hendenan ku Otmar tabata usa komo su kachónan. Ora e bisa nan bai blaf, nan mester a blaf. Ta kos ku nos a pasa i nos a eksperensiá, nos a haya voice note kon e tabata dirigí henter su gang, henter su kartel, kon nan tin ku move den pueblo pa e sali komo e mihó persona di mundu, siendo ku e tabata un diabel kompleto en persona. Awe, tur hende por mira duna tempu tempu i awe bo ta mira kon tur kos a kana i bo ta wak unda Otmar a bai end up, kuminsamentu huntu ku Evelyn gaña hende ku e ta pa su salud pa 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 pasobra e ke bira dinosauro politico e ta bandona e gobernacion etcetera etcetera imagina bo a lanta un partido den dos aña bo ta retira como minister anto paki bo a lanta partido anto? Ke men tur e storianan bunita ta pasobra e rosé di hustisia a yega aki na garganta di Otmar. I Evelyn, komo un bon gañadó, pará huntu ku tur su menesanan, manera poko payaso, ya, heren ta yora huntu kuné, nan sa bon bon ku e momento ei, por ta si Evelyn no a bisa su koleganan, pasobra e ta sekreto, e kone, i ke no ta bisa nan nada, El a bisa Otmar si. P'esei Otmar a prepará retirá komo si fuera ku e ta bin bèk mas den polítika. I mala lenga ta bisa ku ainda den su kabes e ke bin bèk komo polítiko ariba un lista. Esei ta su hendenan yega na dje ta divulgá na nos. Wèl, e tin ku bai warda un ratu si, pasobra awor aki e tin ku bai pensa kon e ta bai logra haya su libertat despues ku awe Lanzi Gerge a invit'é. Manera nos a bisa ayera ku e tin ku bai presentá awe, nos a bisa ayera akinan den Enfoke, aki nos a bis'é ku e tin ku bai presentá na Lanzi Gerge pa atendé kuné i ora ku el a yega nan a detené i nos a konfirm'é Serka Ministerio Públiko ku e ta detení, nos ta pendiente, el a kuminsá pasa e promé parti di interogashon, awor aki tin break, ya. Marcel Maduro a bai buska su sangwichi kaba mas trempan, el a bin ku su sangwichi lorá den un saki pa Otmar saboriá. Tene aki, ey! Otmar ta un guy ku ta gusta kome galiña asá, ya. Un di esuna di Finger Licking Good. Ke men hiba un pida galiña di Finger Licking Good pa e hòmber kome, pasobra t'esei e ta gusta kome. Ke men mi ta bisa boso djawo kaba kiko ta loke e gusta, pasobra den pasado nos tabata amigu, nos tabata asta klasgenoot. Ke men pa bo sa ku e e mi sa ku ta kiko e ta gusta, ke men boso hiba su Finger Licking Good ke p'e. Pa e sabore'é e merdia, promé pasobra ora ke yega den sèl, probablemente ta awa e ta haya, te friu, kòfi friu i te ei, i e pan ku belèg i probablemente un kuminda kayente tambe merdia. Voor de rest ta pan ku te, ku kòfi i awa i leu leu Ora bo ke baña, si awa nan sera bo kranchi, bo tin ku dal un gritu trobe, Awa! Pa nan bole habi e kranchi, pa awa bole basha un ratu, un minüt, pa bolbe bura kita bo habon for bo kurpa, ora ku bo ta bentá den un di e sèlnan na warda di polis na San Nicolas. Nan no ta bai sera bo tmar pasobra einan ta hende muhé so nan ta sera, lo nan sera bo sea na Santa Cruz Of tambe sea na warda di Shaba. Pues keda pendiente Aruba pa e desaroyonan ku ta bay tin relashoná ku e detenshon di Otmar Ochi Odiber, Otmar Enrique Odiber, ku ta den man di hustisia n'e momentonan aki relashoná ku investigashon ku ta andando ariba kaso Flamingo. Nos tabata pendiente p'e, tur hende tabata pendiente. Pa e dia ku esaki lo yega, i e dia a yega! I poko ta esnan, manera mi a bisa, ku tin duele di Otmar Oduber. Poko hende tin duele dje. Pues, e despues ku el a sali, e ta buska manera di trata na hasi bon pa niun hende un papia malu di djele òf pa trat'é mas bon ku ta posibel. Hermano, abo Awe tin hende ta sufri p'e daño ku bo a hasi. Te awe tin hende ku ta sufriendo p'e daño ku abo a hasi nan fo'i tempu ku bo tabata goberná den gobièrnu di avp. I laga mi bisa bo, masha tempu nan mester a bula bo kaba. Fo'i tempu di avp nan mester a bula bo. Pero e úniko hende ku tabata tolerá bo tabata Mike Eman. E tabata pidi tur hende pa laga bo. Ami mes el a pidi. Mi a bisa, ami no ta bai sosegá laga e hòmber aki trapa riba hende i pió bin trapa riba mi. Pasobra asta ora ku el a sinta komo minister den por, e ora el a saka su kandela i akinan el a kuminsá persiguí nos mas ainda. Pero nos ta duru, nos no tin miedu di Otmar ni su pandia, ni su chupadónan ku awe ainda tin un man yen. Nan ta poko, nan ta kabando nada. Ainda tin un dos man chupadó ku ta kana rònt di dje i ku ta kere ku e poder ku e tabata tin e tene awe ainda. Otmar por ta bon hende pero sin poder. Ora ku e tin poder e ta malus'é. I esei i malus'é den mal forma, persiguí, kaba ku hende, trahadónan, hefe di departamentonan, grita nan manera ta mucha nan ta. Hermano, baha for dje nubia ei, pasobra wak unda bo ta awe. Wak unda bo ta awe. Bentá awe den un hòki nan ku un èrko friu friu. Boso hiba un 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 kamisa manga largu p'e, un koño mei koño ei? Un dje suèternan. Hiba un kol largu p'e hòmber pasobra e hòmber ta bai tin friu den nan. Despues nan ta bai interog'é. Bo mes sa. I ora nos ta wak kon kos lo bai kaba di stoba durante dia di awe. Pues, nos ta keda pendiente Aruba. Aki rato nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala, pasobra nos ta para ketu bai nan, bo ta mira imagennan, mi kolega ta pone imagennan un bia mas. Nos ta den Vondelland, na departamento di Landsrecherche, pendiente pa wak kon kos lo desaroyá durante aki rato, durante oranan aki rato. Esaki ta imagennan, ofisina, glas blou di Landsrecherche. Anto nos koleganan ta einan pendiente pa wak meskos nos ta cover tur, nos ta cover tur kaso, esaki tambe nos ta cover. Esaki no ta bira un eksepshon, net esaki no ta bira un eksepshon, sigur sigur ku no. Anto nan ta einan pendiente por ta nos por haya un of dos palabra di Otmar Oduber ora ke sali, Otmar Enrique Oduber nasi na aña 72, e ora ke sali nos lo bai wak Wak kon e kiko ta su prome reakshon. Pasobra ya esaki e meta bo ta premir'é, pero en ta sa ki dia, un ora pa otro e sa. Pero en sa ki ora, en sa ki dia. Pero ayera nos a bisa kinan den foki ku awe tabata e dia. Djamars. I nos no sa, hendenan te, pero e kos ta ku hende ta komentá ku nan tin duda den hustisia. Nan tin masha duda mes den hustisia, nan no sa si nan ta bai ten'é, si nan ta bai lag'é, etcetera. Ta kosnan ku nan no sa kon, nan tin manera, nan tin manera duda den hustisia den momentonan aki i nan no sa si e koki ta bai dura pa largu òf si djis awe so verhor'é i lag'é bai. Ke men tur e konan aki nan no sa kon largu e koki ta bai dura. Pero nos ta bai keda pendiente pa wak kiko ta bai ta e desaroyo rònt di detenshon di Otmar Enrique Oduber nací na aña 72, cu awor aki ta deteni pa asina duna cuenta ariba caso di corupcion tempo cu e tabata goberna den e gobierno di Evelyn Wever Croes. Por ta ora cu ora cu su caso caba e por entra bou den gabinete di Evelyn tambe pasobra Evelyn ta campeon pa hire famianan cu tin record criminal. Ya, abuso di mucha, kiko mas Evelyn a haya? Fraude di kuenta di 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 naturalisashon ku ta Maikito, e tambe kua mas? Ta hopi tin. Ah, hendenan ku ta ku ta ku ta kos droga, arma, tur e kos, e hendenan ku mas mas sushi bo rèkòrt ta i bo ta famia direkto di sanger, stamboom, etcetera, tur eseinan, hende envolví den arma, hende, bo sa, hendenan ku un nubia skur ariba nan kabes, e ora bo ta bon bini den e gabinete di Evelyn Wever Croes. Pasobra as esun ku ta hefe di seguridat di Kokolishi awe, un hende ku a wòrdu persiguí bai será pa drumi ku mucha di diesun aña di edat. Ya? Esei te, esei ta un di nan. Meskos Maikito, duna e trabou, komete fraude, kosnan serio, delikado ku tin di aber ku Reino Hulandes, ku pasport, naturalisashon. Abo ta maya trabou serka Evelyn. Ya? Ke men, so por menshoná un kantidat di hende ku awe ta trahando den kokolishi òf direktamente ku e gobièrnu aki, ku haya trabou, pasobra nan ta famia, nan ta mesun fam di prome minister, i eseinan ta e hendenan ku ta haya preferensia na trabou ora ku ora ku nan kometé un òf otro delito. Pues keda pendiente, nos ta bai sigui informá bo ariba e último desaroyonan. Aruba, Bingo Aruba! Ta kòrda bo ku djadumingo awor tin bingo atrobe! Kon por laga? Djadobingo! Bingo Aruba hasi hopi mama felis! Sí, hopi mama tabata felis den djadumingo ku a pasa pasobra ta tin premionan grandi di Bingo Aruba. Awèl, buska bo bingo! Buska bo bingo na Setco Boulevard, anto pa asina bo djadumingo awor bo Tambe ta hungando bingo for di cuato djatardi. Bingo Aruba tin hopi placa den wega den cada premio cu nan parti ora bo ta hunga bingo. Tambe Balashi Tapa Corá, e cerbes nacional. E cerbes nacional ta Balashi Tapa Corá. Saborea bo Balashi Tapa Corá. Balashi Tapa Corá. Si, cerbes nacional. Baha bon tur momento. Ora bo hunga bo ege dominó, bo bati bo piedra cu bo horca dobbel seis, Tur e momentonan ei sabroso e balashi tapa kora ta baha. Lendy Boutique completo ok nan tin cosmetica pa bo nan tin pañanan plus sizes regular sizes nan tin un departamento di salud y nutricion buki accesorio nos ta entrega tambe nos ta deliver ora bo tin 50 florin of mas na compra si Nos ta situá na L.G. Smith Boulevard, Lindy Boutique, na Antraco Plaza. Einan e ta situá. Tuma kontakto ku nos libremente na 583 19 60. Yama nos. Ok? Bo pañanan. Um, AirTag, regalo ku bo ta buskando pa un ser kerí òf pa bo mes. Òf pa bo ofisina, e airco, e airco ku ta gasta poko koriente. Esei ta Daizuki! Unda ku bo bira ta Daizuki bo ta mira. Anto Airtec tin e airconan aki pa bo. Curistraat dos. Yama nos! Tambe pa nos mes bin trese airco pa bo i bo ta paga ora ku nos entrega bo e airco. 592, 25 40 òf 583, 9944. Patras di Arcoiris Kleuterschool, einan e ta situá. Esei ta Airtec ku tin su airconan pa bo. Atco Aruba, Atco Aruba tin e Caliche Mix, ya. Nan ta e mihó alternativa di pa yena fundeshi òf kualke tereno pa konstrukshon. 593 18 30, 593 18 30. Tuma kontakto ku nos pa nos bin trese santo pa bo. Un seis sinku ta number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama nos mesora. Nos ta bin i bin entrega bo, bin dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei, potrèt, informashon i e proseso pa drecha ta kana vap vap. Danki na e trabou di un seis sinku. Forenses. Smart System Security, 588 4259. Esei ta e number di telefon di Smart System Security. Nos ta instalá kámara i alarma di seguridat, no solamente pa kas, pero tambe pa bo negoshi, ku ta importante. Nos sistema ta ku bo por dirigí tur kos via bo telefon. Bo por mira delas un kámara na bo kas for di bo telefon. Esei ta Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations, Si bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi, awel e ora yama nos i nos por traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak, tur tipo di dak, A to Z. E number aki bo tin ku pone ei mes ariba bo vishider pa bo lubid'é, shete 41 48 dies, shete kuater un kuater ocho dies. Atco Heavy Equipment tambe ta dunando e servicio na e pueblo. Esey ta pa lasta container hiba un otro caminda. Nos por huur bo un container. Nos por yuda bo cu equiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, edificio bieu, lanta tur cos bay cune. Ta parti di e servicio cu nos ta duna. Tambe Aruba, corda bon cu si bo tin carga of documento pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, E ora ei e ta posibel, pasobra woki di un kompania ku tin su mes un avion. Sí, esei ta fast delivery. Nan mes un avion ku ta lanta buelo, ku bo karga i bo dokumento, anto entreg'é di Kòrsou pa Boneiru, Boneiru pa Aruba, Boneiru pa Kòrsou, Kòrsou Aruba, Aruba Kòrsou, Aruba Boneiru. Kon ku bo ke. I pronto nos ta amplia nos buelonan tambe Ku un otro avion mas grandi ku lo bai direkshon di Colombia tambe pa buska bo merkansia pa bo. No lubida. Nos ta bai sigui ku mas informe pasobra ayera tin un chubato yega for Hulanda. Wak e imagennan pa mi un rato. Ayera ta tin un chubato i mi sa bisa ku ayera e gai ke yega i ora ke el a yega for Hulanda e wowonan tabata riba dje kaba. Outoridat ta tin wowo riba dje. Ora ku el a yega, nan a bis'é, Meneer, pasa bo ki banda. E imágennan ku bo ta wak aki ta imágennan eksklusivo di 24 ora punto com. E kachónan di polis huntu ku e K-nine moviendo, buskando. Ya, ta imágennan eksklusivo ku bo tin aki i polisnan no a give up. Nan no a give up. I laga mi bisa bo, si abo, si abo mester skapa un dia, anto Bo kore bai, anto nan lòs e kachó ki bo tras su man. Si e tene bo pia, polis ta pasa hopi doló i kabes pa unlock e e bek di e kachó aki. Pasobra aba mira e kachónan aki tene hende. Ku a purba kore, ora ku el a tene nan, nan a lastra e gai binti kuné te pafó, Nan mester yama ambulans y ainda e cachon a laga bay. Ke men pa bo comprende cu aki no ta wega. Anto e e tempo ey nos brother Kramers tabata ta handle e departamento di cacho, nan tambe ta tin cacho, awoki e team di K-nine a bay asisti e buskeda di e homber Joseph Ridderstad. Aki nos a mira mi amigo Lito Kok hombo, body builder, sumo wrestler. A a mir'é ta kana aki. E polis na e gai lombo su nuei, polis a ta ruman. Polis a ta. Mir'é ta pasa bou di, hasi exercise, pasa bou di e boom. Esaki ta imagennan ku nos tin pa bo, pasobra nos kolega Joshua Bryson i tambe nos kolega Brian Coleman. A hasi un tremendo papel ayera pa asina awe por a trece tur e imagennan exclusivo pa e comunidad di Aruba. Caminda bo ta mira nan ta cana bin den monchi di atras nan fo'i den dam di Santa Marta, ta Brian cu Joshua so tabata tey hunto cu e polisnan. Ke men Nan a tuende disidí di bai, wèl nos a drenta huntu ku e polisnan bai, nos koleganan sin miedu a drenta bai te aden nan pa nan bai piki gai aki ku tabata, bo mester e pueblo a koperá bon, notisianan di binti kuater ora tabata tremendo for di promé instante pa asina e pueblo habri wowo i mira kon e gai ki tabata move di un lugá pa otro. I e tabata un resultado, a dura dos ora si e búskeda, pasobra e gai ke yega ku droga, nan tin wou riba dje, el a bin ku maleta kargá, nan a hink'é den un kuarto, el a hay un chèns, el a hui. Pa ora e miembronan di duana, nos amigunan di duana di aeropuerto por a reakshoná, ya e gai ke dal un kareda kore bai. Pero e no a yega muchu leu pasobra su Libertad tabata pa dos ora largo. Nan a bai, nan a pasa den dam, nan a bai ke cachona, nan a busca prome den henter e area di Wayaca, Planto Rust, pero ora cu nan a bai mas pariba, nan di, mira aki, ate ta binki, wak, esaki ta gai ora nan ta bai cune den e dog catcher di polis, den e transporte policial. Ya e ora e ta sin shirt, e ta tin un pechi preto, pechi bula bai den careda, na caminda, ora ke tabata hui, el a bai direccion di ambulance, despues, Nan a perdé, nan di ku el a pasa banda di e skol di, kome, American School, International School, anto el a pasa enanan, despues el a pasa krusa Santa Marta, hendenan a mir'é ta drenta dam, bèrdat el a pasa den dam paso e ta tin su sapato, su kètsnan di marka na lodo. Anto e shirt si mi sa unda el a perdé, Mi sa unda el a perdé. Pero con tal cu e polisnan a keda busca, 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 e, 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 e K9, polisnan motorisá, mester bisa, polisnan motorisá, un gai yong yong riba brommer, nan tambe foi trempan, mi tamba bai, prome cu sol a baha mi tamba bai, pero despues mi a hala kita pasobra na momento cu mi coleganan Joshua Bryson y Brian Coleman yega, e ora mi por sosega. Anto e ora ei mi a hala afó, mi a laga nan riba field y nan a haci un tremendo trabou I nan a bin ku e foi komienso te final ku e trabou kompleto hasí. I laga nos felisitá e nos amigunan di kuerpo polisial, laga nos felisitá tambe nos amigunan di kuerpo di aduana ku a para e persona aki na aeropuerto, a hink'é den un kuarto, pero kon aki ta lèsnan ta pa den futuro pone mas atenshon i kisas asta bols un bon nòt asina aki, un bon un bon Bolt nan na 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 ne muraya pa bo bui un na man un ne bolt anto lag'é bai purba hui e otro otro biaha pasobra tipo hende asina aki bo tin ku paga tino ku nan pasobra el a logra el a pero bo mes sa unda ke a bai skonde mi no sa pero awor aki ta den man di hustisia i tin ku bai duna kuenta pa e droga ku el a trese for Hulanda a mi ta kere ta droganan ku na Aruba bo no ta haya el a trese pasobra si ta otro droga Na Aruba bo ta haya tur tipo di droga, pero aparentemente tin un droga special na Hulanda, mi sa si ta hash o ta kiko, ah, ecstasy, whatever e ta, por ta kesey e lo a purba pasa y e tabata carga y na señalnan a bin for Hulanda caba pa abri wowo riba e guy aki y berdad Bingo! Ora ku el a yega, nan a hal'é un banda i su number a hunga i bon hungá tambe despues di un show kompleto ku tabata tin durante oranan di atardi lat, baha di solo te ora ku a bira skur. I net banda e kas di e polis Lito Kok, ya, Lomba su nu li ta sali net a tabata train barbel den cura, lugar el a haya holo di criminal rond su cas, coleganan a bin y e tamba bay guera cu nan cu su slof na pia y bingo! Nan a pone man ariba e sospechoso aki cu yama Joseph Ridderstaat. E ta bibando na Hulanda y el a bin Aruba, aparentemente tabata perdi un tempo, el a drecha bida pero no suficiente. Pasobra el a bai Hulanda y aparentemente y aparentemente e no a drecha su bida completo. Pero pone un tiki imagennan pa e hende nan wak un trobe biaha mas ken e persona aki ta pa asina nan mes haña un bista. Wak nan ta hebui nechi asina aki y kla pa bai den sel. El a pasa su anochi den sel. Probablemente hoy mainta caba el a haya su prome sangwichi cu su te of koffie friu pa saborea y prepara pa ora cu e proceso di interogacion bai cuminsa. Esei te, tambe ayera ya tabatin un. eh, un, un incidente caminda un señora a dal un guy un boter den cara. Habri tur su cara. Sí, un señora. El a, e homber tabata tur na sanger, nan a yama polis y, y, y hende na e banda tambe a contact 24 ora y nos a yega rapidamente cu nos team di reportero. Kinan Joshua Bryson a bay, bo ta mira tur e guy su fanel na sanger, ya, na sanger. Y, y nan a pidi ambulans y a cuminsa cu investigacion pa saca afo ken ta e persona cu a comete acto aki contra e persona aki. Nan a dal un boter den cara ayi of ta cape cu boter, corte cu boter, pero el a sangra basta y ambulans a bin p'e y polis a bay busca esun cu a comete e acto aki. A resulta cu ta un hende muhe, cual tambe mi coleganan a yega na e sitio y a cuminsa Capta imagennan na momento cu nan a haci e detencion di e señora cu tabata den un, segun mi ta den un auto cora, e señora tabata mobilisa y nan a detene tambe y bay cune. Mi no sa si nos tin imagennan ey despues di e e caso aki, ata aki, si. Esaki ta imagennan di e caso di e señora na momento cu nan a cabi detene. Esaki ta e auto cu e tabata core den y mi sa precies unda nan a pare, pero. Si ta den besindario mes, pero con tal cu nan a pone man riba dje y den transporte policial nan a bay cune warda pa asina e tambe duna cuenta riba e caso di maltrato serio cu el a comete contra e homber. Ta e señor ta bay aki. Uhum. Te aki, nan ta homber ta tapa aki pa nan wak e. Awel esei ta imagennan di e señora cu a agredi e homber cu boter den cara durante oranan di yera nochi. Um, pero e mainta cos no a habri facil. Dicon? Sa si nos tin imagennan awe di casonan di kiebro, diferente caminda. Mane awe mainta ki banda mes na Caya Mario Harms, den e besindario aki, un señora of un habitante ta lanta trempan awe mainta y ta tende, ta tuma nota cu su auto ta destrui. A resulta cu ladronnan a drenta y comete ladronicia ariba su propiedad, riba su vehiculo. Nan a kibra e auto, nan a coy cosnan di cosnan di balor cu e tabata tin den su auto y nan a bay cunele. Autoridad ta investigando e caso aki tambe. Nos colega Theodore de Jong tabata presente y a logra capta un par di imagennan. Aki rato por ta nos por mustra nan, pero te awor aki mi no ta, nos ta, nos ta mustra bo mas aki rato riba imagennan aki. Pero nan so nan a bay, pasobra nan a bay Chel Café tambe. Eynan ariba Linear Park. Tambe nan a bai hòrta. Mainta trempan tambe e e lugá a lanta kibrá. Ladronnan a kibra tambe na Chel Café na Linear Park. Men tin un kantidat di kaso di ladronisia durante oranan trempan di mainta i kual tambe bintikuater ora a ser yamá pa presentá na e sitio i kapta e imágennan di e ladronisianan aki. Esei ta loke ta suseso ku nos tabata tin. Skrapnan ki nan mesora. Bo sa ku boso ministro, boso ministro di edukashon ku, wak si mi ta haña un koki nan. Ai wak nan, ai wak nan, pasobra mi tin un kopa mustra boso nan, pasobra e gai ki no sa hulandes no, e gai ki no sa hulandes, pero aparentemente tin mas idioma ku e no sa. E ta un hende ku a biaha riba kustia di Sovelbond tur kaminda rònt mundu, ariba kustia di Sovelbond, yen paisnan manera latino el a bishitá. Anto, anto aparentemente su spañó ainda no ta bon bon, ok, ainda su spañó no ta bon bon. Anto el a, el a, el a bai tira un speech, anto ya pasá e tambe a pidi e reportero di Amigo of di un dje koranta hulandes pa e ke ta bai switch over na papiamentu. Pasobra kòrda bon, Andy Cruz no ta ken ku ta. Andy Cruz ta un gai ku a studia na Hulanda, a biba na Hulanda, a stage na Hulanda, segun su ruman Edmond. Ok, Edmond a bisa ora ku ta defendé su ruman. Pensa un pataká di hulandes, ante ora ei Edmond a sali komo su abogado, ku ta su ruman ku a strika plaka huntu kuné, ya, tempu di loto, ok, anto. El a bisa ku no, pero su ruman sa hulandes. Pasobra su ruman, Andy, a biba na Hulanda, a studia na Hulanda i a stage na Hulanda. Solamente ku el a lubida hulandes. E ora ei e por a kontestá. E úniko kos ta e konosé e papiamentu di Santa Cruz, manera sinku punta seis. Kosnan asina. Ke men e hone e idioma di e barku di libertat. 5.6, 4.5, e tempu asina. Esei ta su idioma di papiamentu ku e konosé. Ke men ni papiamentu e no sa papia. Pero skuch'é un ratu abo mes pueblo pa bo mira kon Eh, ok. Escucha con e guy ki ta bia pasá la switch na papiamento pasobra en por hulandes. Awor ke la switch na papiamento pasobra en sa spañó. Pero escucha un rato. Buenas tardes. Buenas tardes. Uh, los invitados, mi colega ministro Glenbert. Con tu permiso voy a hablar un poquito en papiamento para terminar eso. Ja, ik had over in papiaments, dus dat is geen probleem, hè? Als het niet zo heel snel doet, dan gaat het goed. Oké. Todo caso, con tu permiso voy a hablar un poquito en papiamento para terminar eso. Dios mío, en todo caso, en todo caso. Ya? Hasta ora bo bisa buenos dia ta buenos dias. Ke men, hermano, mi ta kere bo tin ku bai diferente spoedcursus di diferente idioma pasobra definitivamente bo ta un bergwensa pa nos pais. Ya? Bo ta un minister di edukashon sin edukashon. Anto e ora ei mihó bo no papia mes. Ke men, ke men keda leu di kualke idioma, sigui masakrá e papiamentu en toda kaso, sinkuenta punta sinku, brother, asta papiamentu bo tin ku bai un spoedcursus pasobra ègt bo ta hasi bo mes ridíkulo den kualke idioma ku bo papia. Ke men pa bo sa. Esei ta esun di nos amigo Andy Cruz ku a desgracia e loto di Aruba. Nos ta bai dal un koki pasobra nos ta preparando kinan pa un entrevista. Pasobra ami ke sa Aruba kon nos ta para ku koho. Ami ke sa kiko ta bin pa bo. Pasobra e awor ta bin. Mientras tanto mi ke recorda bo riba prome ku mi bai ku nos invitadonan. Nos ta aki nan un rato. Mi kier a corda bo riba Big Wheel Lottery paso caminda bo ta mira e logo di Big Wheel ta einan bo tin cu drenta y cumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Esey ta cu Big Wheel Lottery. Si, catochi di dos, tres y cuater cifra. Atco Concrete tambe ta ey pa bo. Bo mester santo pa basha santo pa pleister, Atco Concrete ta cla. Pa yuda bo, esei ta Atco Concrete. E bo mester ready mix cement, bo mester pavers, bloki, santo, nos mes ta bin ku nos trucknan nobo nobo, nada di lek zeta den bo kurake kone, no no, nos ta bin basha konan pa bo, pone bo konan nechi manera unda ku bo kier. Tambe Ecotec ta korda bo, Ecotec ta korda bo ku nan tin e e barina pa kas ku ta karga mas sushi, si, Ecotec tin e barinan pa kas ku ta karga mas sushi. E barinan tambe bakinan grandi pa bo negoshi. Ta na Ecotec bo ta hay'é. Asina ta, tuma kontakto ku nos pa nos duna bo e servisio ku nos ta duna pueblo na Ecotec. Taco Bell ta warda riba bo pa bo saboria bo taco, bo soft taco, bo fiesta fry supreme. Tur esaki bo ta haya na Taco Bell. Nos tin e drive-thru tambe, tende? E drive-thru ta warda bo. Sí, tanto na Santa Cruz y na Sasaki. Bin sinta rust, bin ke muchanan hombo. Laga muchanan saboria nan Taco Bell sabroso. Tambe shownan, cordando bo ariba e Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Nos ta kaba ku tur kakalaka, raton, djaka, fruminga. Yega serka nos, 5920801. 5920801 ta e number di telefon. Tambe Crown ta ei pa bo. Crown, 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 Crown ta corda bo cu si bo cumpra cash, bo ta haya cincuenta por ciento di descuento. Cincuenta por ciento di descuento! Esey ta cu Crown! Si, si! Bin cu placa, descuento ta ei, anto cincuenta por ciento. Foot Fair di Birkenstock, sandal y sapato confortabel pa bo pia. Ta di Birkenstock Store e ta, si, Birkenstock Store. Nos ta keda Na L.G. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, einan bo ta haya Birkenstock Store. Sí. Anto nos meta midi bo pia i nos ta bende bo e sapato i e slof, e sandalia perfecto pa bo pia. Tambe mi kier a bisa bo ku Backstage ta zorg p'e manicure i pedicure, massage. Tur esaki ta parti di e trabou ku nos ta hasi pa bo. La Moderna ta pakus di pueblo, paña pa henter famia. Pasa La Moderna un rato, pasobra La Moderna ta bisti abo, bo kasá, bo tanta, bo wela, bo bisawela, bo yu, bo nieto, henter famia. Anto no ku un paña pa un okashon, pa tur okashon. Sí, e muchanan, Primera Santa Komunion, etsetera, bo wak nan bon bistí, sapato bunita, Dashi camisa, awel, ta na La Moderna nan cumpra e pañanan. Bay La Moderna busca di bo tambe. Do It Center ta warda bo. E ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur material pa instalacion di coriente ta aki bo ta haye. Pasa un rato, nos ta warda bo na Do It Center. Y Super Do It Center tin un supermercado cu tin tur comestibles, fruta, berdura, carni, etc. Na e miho prijs. Bishita nan. Nan ta warda riba bo. Lucho Towing ta kla pa tackle bo auto, duna bo servicio di forklifter, truck pa mudamento. Tur esaki ta parti di servicio di Lucho Towing, 593 41 25. E laboratorio familiar tin e servicio pa test sanger, pa colesterol, triglicerides, preveni diabetes, antigeno prostatico. Tur e testnan aki, bin haci un test general cerca nos. Anto bo ta hiba e resultado na bo dokter, e duna bo e konseho kiko ta e mihó kos ku bo tin ku hasi pa bo biba largu. Meskos ku mi, meskos ku abo ke biba. Biba bon, salud, felis, kiko mas bo ke? Wèl, Shona, promé ku mi bai den entrevista aki Aruba, laga mi bisa bo esaki. Ayera hasi aña un fiel oyente di Enfoke, ok? Un fiel oyente, señora Nana Lopez a hasi aña, ok? Laga nos yam'é e reina di Noord, e reina di Bubali. Hasi ochenta aña el a hasi. Fiel oyente di Enfoke, ya? Hopi pabien na nos gran oyente, señora Nana Lopez, ku bo ochenta aña, ku tur kos bai bon pa bo awe, i ayera tambe ku bo hasi aña, awe fiesta mester sigui, i hopi aña mas di bida, i danki pa ta un fiel oyente di Enfoke. Entre otro, bo nuera Liz ta manda bo, nuera Liz ta manda bo hopi, hopi pabien awe di bo bo cumpleaños. Ayera bo hasi aña, pabien, pero nos kier a manda pabien awe ainda pa bo, i ku tur kos bai bon ku señora Nana Lopez. Shona bo sa ku nos parlamentarionan tabata den exterior, ok, nos kier a menciona ku, nos kier a menciona ku nos parlamentarionan a bai Sint Maarten, nan ta tin diferente reunion i un dje temanan, segun e parlamento di, tabata Parlamento di Hulanda tabata tei, Parlamento di Sint Maarten, Parlamento di Aruba i Kòrsou. Ke men e kuater paisnan den Reino tabata presente einan i mester bisa ku mester bisa ku den e proseso tin algun kos ku a wòrdu diskutí entre nan e asuntu di koho pasobra koho no a bin pa Aruba so, koho a bin tambe pa Kòrsou i Sint Maarten. Anto Como parlamento nan ta purba wak kico nan por haci pasobra e introduccion di coho ta bay laga e pueblo coho. Cartera di e pueblo coho tambe. Ke mencionan laga nos bay tende kico tin pasobra bo ta tende cu hopi cos nan ta bisa hasta cu avp cu mep a uni ariba e tema cu nan ta pro coho. Mi no sa. Awe nos ta bay tende pasobra nos a invita doce parlamentarionan di avp pa nan tey awe pasobra nan tur dos tabata na Sint Maarten. Anto nan ta bay conta nos con tur cos a cana aya na Sint Maarten cu e reunion aki. Ladies first no? Ah? Gerlin y tambe Arthur Dowers ta hunto cu nos akinan. Gerlin conta nos un tiki riba e e reunion con a bay y con satisfecho bosnan a bolbe for di Sint Maarten of bos a bin mas rabia cu nunca? Bon tardi Speed, masha masha danki pa e oportunidad. En berdad mi ta kere cu Speed a cuminsa na duna un bon introduccion di kico lo ta e dolornan cu pueblo di Aruba mester sa di dje ora cu nos ta papia di locual cu ta a wordo propeni dor di Hulanda pa cu coho y cu gobierno di Aruba a bay di acuerdo cune. Speed, e situacion ta uno hopi preocupante, anto na cierto momento ora cu bo ta wak cu tin hende ta cuminsa purba tuma probecho politico di un situacion cu ta bay ta doloroso pa e pueblo aki, anto eri nos tin cu cuminsa vocifera y splica den placa chikito pa pueblo compronde ta kico ta e situacion en realidad cu e pais aki ta bibando aden. Nos tur sa y nos tur ta comprende y mi colega Arthur cu ta acompaña mi awe tambe lo bay duna un bon splicacion aki un rato di e realidad di nos pais, e realidad di e gobierno di nos pais y tambe e realidad hipocrita hasta mi por yamele di coleganan den parlamento na e momento aki. Paso nos tur ta recorda nos mes cu na cierto momento Aruba haya su mes berdad den un situacion dificil, nos a ricibi un sosten di liquidez di Hulanda, Gobierno ta bisa cu Hulanda hinca nan den un skina, pero e no ta bisa cu e no tawata sa tampoco con pa saca su curpa pasobra e no tawata tin e capacidad pa sinti negosha drechi cu Hulanda. Anto el a hisa benta bezuinigingsplan di 60 miyon di azv riba mesa, el a hisa benta un 12.6 pa corta den cartera djaruba, pero di Corsou y Sint Maarten tambe paso laga mi por mi por reitera esaki. Ku un dolor ku sigur a wòrdu papiá di dje durante ep ku siman pasá, tawata di nos koleganan di Sint Maarten i di Kòrsou, ta kon e mal echo ta ku Aruba hisa benta un 12.6 riba mesa seka Hulanda i despues Hulanda a trèk e liña pa tur tres isla i awe ta tur ámtenar di tur tres isla danki na gobièrnu djaruba tin ku entregá e 12.6. Nos a sali bai djaluna siman pasá i nos ta tin kuater dia di reunion hopi intensivo i largo. Anto tin varios topico cu mester a bin na mesa, pero na final di dia e topico cu nos a inicia un rato pasa e entrevista aki cune tawata e topico cu tawata esun cu mas a wordo papia di dje pa locual cu ta e parti di coho. Oficialmente e reunionnan di parlamento of entre parlamentarionan aki no ta oficialmente parti dje proceso di e Rijkswet, pero E ta si e tópiko ku ta mas dolor na e momento aki na tur e statennan, dus na tur e parlamentonan dje islanan, i outomátikamente ku representantenan di Hulanda di Eerste i Tweede Kamer einan, bo ta bai diskutí ariba e tópiko aki, bo ta bai papia ariba e tópiko aki. E realidat pa kuminsá ta si ku tur isla, eksklusivo un miembro di parlamento di Aruba, Ta unánime ku lokual ku tin presentá manera ku el a wòrdu presentá no ta aseptabel. Pero diferente ta ora ku nos rekordá e pueblo aki ku avp, e frakshon di avp, ta e úniko partido na Aruba ku a a reiterá vários biaha promé ku kampaña e lokual ku tabata e frakshon saliente, durante eleccion, durante tur debate cu nos no ta di acuerdo cu locual cu Hulanda ta proponiendo pa locual cu ta landspakket y coho. Sigur no n'e forma cu el a wordo proponi, ni tampoco lo e manera y locual cu nan ta desea di haci pa cu e den e coho aki. Awor, e pregunta ta mas cu claro, pakico ta importante pa nos cuminsa na bisa cu fraccion di avp nunca Tabata kontra traha huntu den Reino. E samenwerking den Reino ta algo ku mi ta kere ta duidelijk ku partido avp ta e partido ku mas hopi a hasi uso di trabounan huntu ku Hulanda, huntu ku Union Europeo. Semper nos tabata tin manehonan, nos ta purba akordá ku nan, kompanianan hulandes ku nos a purba semper di atraé pa trese desaroyo ekonómiko pa e pais aki. I asina por menshoná, mi ta kere kolega Arthur por asta papia di prosesonan di leinan Ku a pasa den Reino, kon nos a anda ku esakinan. En todo kaso, lag'e ta hopi duidelijk ku frakshon di avp no ta kontra ningun reforma. Nos tur na Aruba sa ku tin kosnan ku mester bai mihó, ku tin kosnan ku mester wòrdu kambiá. Pero momento ku ami ta para ketu i bisa ku epa, ami komo un parlamentario hóben, awor akinan ni un aña ainda ofisialmente den parlamento, tin ku bai awor aki, Segun algun parlamentario aseptá òf duna mi mes un brevet van onvermogen paso mi ta konsiderá e orinan ku ta Hulanda mester bai hasi djawo padilanti e trabou polítiko, pasobra esei e ta, i ami mes komo hóben parlamentario no ta bai tin e kapasidat pa hasi lo nesesario pa e pais aki, anto ora nos ta hopi fout bezig. Mas preokupante ta bira Ora ku mi ta wak ku tin miembronan di parlamento no sa kua banda pa koi. Un rato, ora sindicatonan ta den Parlamento, nan ta bisa nan, nos ta hopi preocupa cu boso 12.6. Of ora cu nos ta haya e sindicatonan ta bin pa locual cu ta e normering topinkomens, nos ta hopi preocupa. Sali pafó, aha, awor aki nan medidanan ta bin riba lomba di pueblo. Anto bo ta draai bai EPCO, anto bo ta bisa mi ta voor coho. Bo tin cu dicidi si, na cua banda bo ta para. Of bo ta voor, of bo ta tegen coho. Pasobra e pakete di medidanan aki tambe ta coho. Awor, esei ta locual cu mi ta kere mester clarifica pa e comunidad aki. Nos por traha cu Hulanda, si, pero ami como miembro di Parlamento, momento cu mi bai tuma e Rijkswet aki, mi no tin nada mas di bisa. Paso si mi bai aproba un begroting, anto e begroting aki despues di e proceso ban pone cu e Rijkswet a pasa, CFT duna un advies of Hulanda bisa tende ki, ami ta bai firma e begroting aki, bo ta bai trek e terug. Awel e ora mihó Aruba no tene niun eleccion mas, niun representante mas, laga Hulanda mes dicidi kico nan ta pensa ta mihó pa haci. Anto mas dolor ta bira ora cu bo wak cu, cu tur respet pa tur hende, ta purba saca probecho politico di e proceso aki. Paso tin hende no ni sa con pa lesa e ley ainda, mester lees dan voor e ley, pero nan ta bisa si cu coho ta bay ta e solucion pa Aruba. Mi kier pa nos splica comunidad. Coho ta un lista di reforma y medida cu no tin garantia cu Hulanda ta bay duna bo capacidad of placa p'e. Coho awor aki nan ta trece padilanti un lista di reforma cu pais Aruba mes mester bay figure out con nan ta bay paga p'e y esaki nos a reconfirma ora cu ministernan ta bin presenta raportnan di doorlichting den Staten ultimo lunanan. Nan ta bisa ya nos a haci tur loke cu Hulanda tawata kier pa nos haci, esaki ta e proyectonan cu Hulanda kier nos escoge pa haci, pero nos no tin placa p'e. Anto awor aki nan nos a purba cu Hulanda pero no tin nada garantisa. E 30 miyon euro einan ku nan ta papia di dje pa koho, no ta pa Aruba, ta pa funshonamentu di koho. E salaris ku bo ta bai paga e hendenan di koho, e huisvesting, e kas ku nan mester pa biba den, e body pa funshoná riba e islanan, no ta plaka pa proyekto. Anto segun ami tin un misunderstanding einan ku hendenan ta keriendo ku te plaka ei ta bai ta available p'e islanan. Paso ora ku nos a hasi e pregunta durante EPCO, kiko ta bai para ora ku si mester hasi un proyekto? Ya CFT tin ku bai midi wak si e proyekto ta ta kai den e kuadra di lokual ku ta landspakket, anto si e ta kai den e kuadra ei, e ora por ta nos por bai e ora nan duna un steun pa hasi e proyekto. Anto e ora ei, ken ta bin bisa mi ku koho ta e solushon pa e pais aki si bo no tin e plaka i bo no tin e kapasidat? Obiamente gobernantenan tampoko no tin e kapasidat na e momento aki, anto e ora ei unda nos ta kuminsá? Pasobra bèrdat bo por gaña mi òf habri mi wowo ku bo ta na mi algun 100.000 pa mi hasi un drechamentu di un sistema, pero e resto di lokual ku bo ta bezig ta eksihí di mi ta hopi mas ku esei. Ban kuminsá na e 60 mion ku te pueblo tin ku bai paga awor akinan, pa lokual ku ta un positieve lijst, un eigen bijdrage, ora ku nos kuminsá papia ku nan ta bai hasi onderzoek si eigenlijk e kompanianan di utilidat ta bale la pena of nan ta bezig ta traha riba locual cu ta nan metanan of no, ke men bo ta bay cuminsa mete tambe den locual cu ta mi compania ni utilidad. Dus, m'a cuminsa na menciona, e dolor di mas grandi ta cu Aruba ta perde su autonomia, anto no ta Gerlin Croes ni fraccion di avp ta bisa esaki, m'a trece hasta e advies di Raad van State, cu ta e adviesorgaan di mas halto den Reino, cu ta bisa bon duidelijk, Dos dje puntonan ku mi ta papia awe riba dje, No tin ningun garantia den e Rijkswet aki kon bos ta bai finansiá reforma. No ta presentá ningun finansiamentu den esaki. I e otro punto ta ku boso ta bai tòchi outonomia, pasobra awor kinan ta boso ta bai disidí riba beleid. Awor, Speed, m'a skucha boso resien den e dianan aki. Laga mi entrega un pida pa nos bai te na final pasobra ku mi ta kere ta importante pa nos bai bèk den e aspekto históriko Di sa dos aña koki ta andando kaba. Ya, Speed, anto mi ta kere ta importante pa realisa. December 2023 koki ta drenta vigor? No, et, no. Januari, Si, pero wara, nos tin ku bai bek, paso ayera lo wòrdu bisa akinan i hopi otro kaminda ta wòrdu bisa e dianan aki dor di dos politiko ku kolega a menshona awor, anke mi sa nan a menshona nan nòmber, ku avp lo a uni ku mep kontra di koho. Pa kuminsá, mi ta kere ta importante pa pueblo sa ku e promé ku ta tin ko ta tin che. Mi ta sigur bo ta kòrda esei. E partido avp a bisa fei day one den parlamento di Aruba cu nos ta contra e forma cu partido mep den e caso aki Evenever Croes hunto cu señor Knops a bini cu che y coho p'e pueblonan di isla aki, number uno. Number dos nos a bisa. Manera kolega bisa tambe wòrdu ku nos mes ta kere ku nos tin e kapasidat pa atendé ku e vraagstuknan pasobra na final di dia, manera ku kolega bisa tambe, bo mester hasi kon aki bo mes. Hulanda ta bai bisa bo kiko bo mester hasi, pero Hulanda ta bai duna bo nada pa hasiele, Hulanda ta bisa bo tende bai hasi bo pueblo doló, Anto abo tin bai hasi loke bo a palabrá ku Hulanda, siendo ku na e momento aki nos sa unda e sapato ta primi i nos por tuma e pasonan ku ta nesesario pa garantisá ku e kambionan ta bini ku ta garantisá pasobra loke Hulanda ta preokupá kuné ta ku nos nan a fia nos hopi plaka i nan ke nan plaka bèk. Semper ku nos a fia plaka fi Hulanda nos a paga bèk. Bèrdat awor ki a bin hopi dor di un krísis, anto nos lo tin ku bai paga, nos lo negoshá ku Hulanda i palabrá ku Hulanda konta ta hasi esaki. Den pasado nos a, na momento ku partido mep a bisa, Nos no ta bai hasi e reforma ku mester wòrdu hasi den e fondo di penshun di ámtenar na pais Aruba ku laga e bai bankaroto numa avp a bin avp hasié. Nos a hasiel den diálogo ku henter e komunidat. Ora ku partido mep a bisa nos no ta bai hasi e reformanan ku mester den SVB pa garantisá ku hende por keda kobra e penshun di bes na pais Aruba, nos a hasié. Na momento ku partido mep a bisa na final den gobièrnu nos no ta bai hasi nada mas ku azv, laga avp zoek het maar uit si nan bin den gobièrnu. Nos a bini den gobierno, nos a tuma un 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 medida ku esaki ta yama un un ku ta bisa un un belasting extra e tempu aya pa percura pa azv por ta garantisa. Nos a hasiel, anto ora ku nos a tuma e bin introdusi e belasting nobo den azv, partido mep a grita hasi masha mos mes pasobra segun nan ta medida, ta doló, e tempu ei nos a para. I Carlos e Swindat. Awor ki partido mep i algun hende mas ta hasiendo na Aruba como si fuera cu ora mester haci algo cu ta haci dolor, nos no ta hacié. Nos ta hacié i nos a hacié. Nos a para i colega cabe menciona Raad van State, e organo di conseho mas halto di Reino, a bisa cu avp tin rason, sa partido avp ta e unico partido cu a bisa cu loke gobierno di Hulanda ke haci no por haci esney, pasobra nos tin statuut, nos tin ley, nos tin regla den Reino i nos mester cumpli cune. Pero Hulanda tambe mester cumpli cune. Y nos a bisa cu loke Hulanda ta haciendo no ta corecto, nos ta razon todo e Raad van State cu e forma cu Hulanda a keda bulldoze cu riba nos no tabata bon, e ta contra statuut y na final di dia e unico partido cu a keda para pa su principio, pa su punto ta avp. Ke men, mi ta keda surprise, Speed, di tende algun periodista bisa pasobra cu señor Mansur cu Marisol cu a primiti un politica nobo. Corda, e dos politiconan aki a pidi politica nobo, pero kinan ta haciendo awor ki ta politica mas bieu? Ku tempu di e politikonan ka bai kaba. E politikonan aki a bisti bachi nobo riba politika bieu. Nan te bachi bo ta mira pata pati beskem bou di bachi pasobra ta politika bieu, politika ku ta hole nan tin bam den momento aki. Pasobra bo sa masha bon ku avp no a para banda di mep ni un ratu so. Avp a keda para konsistentemente ku pa su punto ku si mester hasi algu nos a hasiel huntu pero nos ta keda respeta e deseo di e pueblo kinan y si pueblo bisa tende ki nos ke bira gemeente of of provincia y pueblo vota pa esey nos ta respeta esey tambe. Kende e momento ki pueblo no a vota pa esey ben nos tin ku percura pa mantene e derechonan ki e pueblo ki tin. Pueblo a escoge un parlamento, e parlamento mester mustra e curashi di haci loke ta necesario pa cumpli ku e palabracionnan ku pas ku Landa. Evelyn Wever Croes ku awor aki mes el a palabra e firma pa coho no ta cumpliendo ku niun di e kosnan ei. Laga nos honesto esei. Ke men si Hulanda mester bisa mi ta bai dal Evelyn Wever Croes un kabei na e momento aki. Tuma medida pisa riba Evelyn Wever Croes i ku pueblo tin un kara di konsekuensia nos ta bisa si esei ta terecht pasobra Evelyn Wever Croes no ta kumpli. Pero entregá pa shete aña e derecho pa un miembro di parlamento por disidi na su pais kiko ta bon i kiko no ta bon, esei nos no ta kere den dje i nos ta keda para kontra di dje. Un otro kos mi ta kere hopi importante ta ora e dos politikonan ku a bin pretende esta Mansour ku Marisol Lopez Tromp bin pretende ku avp a uni ku mep, nan ta uni ku mep for di kuminsamentu pasobra Marisol i Evelyn Wever Croes e dosnan ku a entrega e pais aki na Hulanda ta esnan ku tabata den e gobierno ku a firma e koho Marisol a keda para konsistentemente ku Evelyn Wever Croes dus nan dos uni pro koho. I señor Mansur a drenta, a join, i señor Mansur ta pro ko huntu ku nan. Awor mi no ta komende di kon diripiente ku mep, no mep, pasobra algun hende den mep, gobièrnu di mep ta para pro koho, algun parlamentario di mep ta kontra koho, i na final nos bai mira, pasobra e siman ku ta bin aki mi bai presenta realmente posishon di pais Aruba, dus Raiz i Partido mep, mi bai presenta aki ta nan posishon, pasobra kiko avp bisa, nan no a skucha fi kuminsamentu i nan no ta bai skucha tampoko, pero nan ta bai presenta nan posishon i lo bo bai mira, Smith i pueblo, Ku na final di dia ki ta bai pasa ta ku nan tur ta bai dobla pa Evelyn Wever Croes. Evelyn Wever Croes su agenda ta ku e mester percura pa placa keda lora bin aki banda, e mester keda paga friends and family, e mester keda zorg pa papa por cobra y e mester keda zorg pa e primo. ku a komete fraude pa keda kobra su 10,000 pa luna. Esei ta su agenda. Su agenda no ta protekshon di e pueblo. Si bo bai mira medidanan e kolega kuminsá menshoná riba dje, mi sa si bo ke sigui riba e parti ei, pero en todo kaso e medidanan ku ta tuma un di nan, mi ta menshoná un i bo ta por sigui riba e restonan Carlin, un di nan e BTW ta un ku ta bai hasi hopi doló i nos ta bisa pakiko nos mes no por disidí kiko ta e mihó kos pa nos pais, nos mester un BTW. Promé ku e preis Prome ku BTW bin, hermano, bo a bira kon ese preis a subi? Sí, sí, hopi hende. Wak, kada tiki ta bira hopi. Klaro, i hopi hende ta bisando bo no ke nan por biba mas kaba awor aki na Aruba. Awor aki kaba mi ken kos a skyrocket. Nos a puntra un minister. Pan a subi. Pan a subi, gasolin a subi, webo di Xiomara tambe a subi. Bo ta kòrda tempu ku e ta grita e sa di kon webo ta subi? Tambe a subi. Awor bo ta puntra mi, anto awor nan ta grita. Alaka nos ta honesto ku otro. Ora ku. E minister di e gobierno aki, cu ta e minister di economia bin parlamento nos a puntr'é, abo sa ki e consecuencianan ta di dal nos e BTW di 18%? Ke ta bay nifica? Paso, wak, nos no por mata e e galia cu ta produci webo di oro. Turista keda bin, paso nos pais ta un pais hopi safe, danki na avp, un pais bon desaroya, danki na avp, bon infrastructura, bon hospital, bon centro medico, tur e cos, danki na avp, nan ta bin. Nos ta kumpra semper lihe ora ku nos tin un krisis, pero realidat ta ku e bo ta paga un preis p'e. Si bo bai hasi preis muchu altu, nan ta bin mas. E minister a bisa nos den gabinete aki ku e no a hasi estudio ainda. Awor e tin boso un profesor pa bai kalkulá ki ta e konsekuensia. Nan mes un sa ki palo ta bin pa nos ora nos nan da nos un BTW. Pero tres ambtenar, tres hende ku ta biba na Hulanda, tres hende ku ta kobra nan euros na Den Haag, ku no ta wòri ki pasa aki riba. Bo a sigui nan a bisa nos bitende ki bosnan bai biba na nivel di region. Bosnan bai adoptá. Bo ta kere bo ta bisa un pueblo tende boso ki boso mester bai hasi? Bai baha boso nivel di bida pasobra bosonan no tin boso no meresé di tin aspirashon di tin un bida mas mihó ku boso mayornan ta tin. Esei ta un kos ku mi no por apseptá. Awor mi ta kere tin momentonan di krisi ku bo tin ku manda fama, mara nos tur ta welen pasié i nos ta pasié huntu, pero mi ta kere si ku mi por apseptá ku hende ku ta biba Na Den Haag ta bin bisa mi tende ki abo pas an bo sali di biba na beneden, mientras ku e si ta sigui ke bida miho bida einan. Anto e parti di e importante ku mi kere menshoná, ma ma tira e BTW aden, pero esun mas prinsipal ta Speed, e parti di retiro. Tin hendenan awor aki Hulanda ta bin bisa mi, anto e parlamentarionan na Hulanda bisa nos den e diskushonnan ku tende e reformanan ku nos a hasi di nos merkado laboral, nan no ta bon. Nan ta bisa nos e kos ta kosnan ku nos mes Ta duel nos ku nos hasié, anto bo ta bin obligá mi, anto Evelyn Wever Croes a firma ku si mi tin ku regla pa tur hende por wòrdu kitá manera ta bon. Bo ta kere ku awor aki bo djuba nes mene Glamour ku ta bisa bo. Se ta merkado laboral. Si, merkado laboral. Se ta nifiká ku tur hende spita. Abo ta traha dies aña kinabe nan ta kita bo. Anto kiko Minister Croes a bisa pa ku di Glamour? Kiko el a bisa? Ku si tin hende ku a yega dos dia pasá Aruba, anto e pon e trabou mi ta dun'é e trabou. Bo ta kere mi no ta kita abo ku tin dies aña ta traha bon salario mi ta kita abo anto pone esun ku tin dos dia ku e ta bai duna un vergunning? Pa pindo. Bo ta come di kiko mi Ke men nos mester ta honesto ku nos tin un sistema i nos por negoshá ku otro i bisa tende esaki ta e limitenan kaminda ku bo sa nos nos mester pas an pero no por ta asina ku bo ta bin tira tur kos ku nos a build up ku hende a lucha p'e añasnan largu tir'é afó anto tuma over. Pero kiko kiko boso a konkluí den esaki? Boso bosnan tabata huntu Hula kiko Hulanda su parlamento mes ta pensa? Kiko ta opiná? Kiko por bisa ainda? Kiko por hasi komo parlamento? Pasobra aparentemente mi ta kòrda fi A segun mi no sa si e parlamento tin poder ainda. Bon Speed, locual cu ta obvio cu nos ta wak cu e fase unda cu nos mester a haci miho uso di dje, of en todo caso no nos pero gobierno, a faya drasticamente. Anto eynan ta caminda cu bo ta haya bo akinan cu un proceso cu ya caba ta wordo encamina pa yega na e Rijkswet, hasta un website tin caba in the making pa coho, ke men Esei kaba ta duna bo indikashon kiko Hulanda su impreshon ta. Awo ku den e lokual ku ta e parlamento e parti di ku ta sostené koalishon ku un dia nan ta toka un dia nan ta baila paso si mi no ta ekiboká ta nan mesun minister a firma e koho pero awor aki nan ta bisa no nan ta kontra e koho. Dus awo. Ta tambe a manda nan bisa nan paso awo ta lamentá loke el a firma. Esei no sa mi ta pensa pero ta bon pa agregá ku loke ku hulandes ta bisa den e presentashon ta ku eigenlijk na e momento ku e kaba tin koho. Pasobra ku nan tin un tijdelijke werkorganisatie, anto e denan ta hasi, nan par di ambtenaar hunto ku Evelyn ta hasi loke ku nan ke kiri anyhow. Esei ta loke nan I bisa pueblo nos. ta paga. I tur e ta pa, nos ta paga. I unda minister di finansa keda? I minister di finansa yu ta por dije, niun no sa mes ku Aruba tin minister di finansa. Anto, anto e parlamento di Aruba ta pretende awor aki nan ta saka pecho, pero mi ta sigur aki rato ora ku nan mester para, nan niun ta bai para. Tur ta bai dobla pasobra ku nan meta principal ta pa nan keda, mesun ku bia pasa. Mesun bo ta tur e weganan ku ta pasando awor aki, mesun ku bia pasa nan kier a keda sinta einan. I nos a mira kon Ricardo Cruz a paga un prijs halto pa djis keda sostene un gobièrnu. Nan djis ke keda sinta einan a kosto di tur kos, si einan pa nan por keda kobra. Anto mi ta bisa ku segun mi esei no ta pakiko pueblo a elegi bo. Si nos ta sinti na e pais aki ku e gobièrnu aki a komete un eror, sèt loke algun parlamentario di mep ta bisa na e momento aki, si nan ta sinti ku nan gobièrnu a komete un eror, e mester tin konsekuensia. I segun mi na e momento aki nan por ta nan tin miedu ku si tres di nan disidí Pa tene gobierno responsabel cu Marisol cu e Mansur ta bay sostene gobierno ke men cuenta bay tin ningun consecuencia tampoco. No, y Speed, locual cu mi ta kere ta hopi importante pa nos pone un acento riba dje, e hecho di e situacion cu e pais aki ta pasando aden no ta suppose di ta momento pa hunga politica populista. Anto esei ta locual cu ta tumando luga. Bo no por bin awor akinan bisa of purba pinta di biaha sin cu bo ta comprende e ley manera mester ta, Ku bo ta bisa, ah sí, e dos partidonan grandi a join otro, pero ami gana tereno mustra ku ami ta diferente. Pero bo ta realisá bo mes ku bo mes ta dunando bo di mes di konosé ku eri abo tampoko no ta no tin e kapasidat eventualmente pa dirigí anto. Pasobra bo ta preferá ku si e dia yega, Hulanda ta bisa bo kiko pa hasi. Anto bo e pregunta ta, bo por biba ku esei? Pasobra ami sigur ku no. Ma drenta komo un hóben den polítika, pasobra mi ta kere ku nos mes komo Rubiano tin e kapasidat Pa hasi e kambionan den pais aki, anto di awor aki nan ni un aña den Staten mi tin ku bai give away e poder einan duna Hulanda, pa Hulanda bin bisa mi pa próksimo añanan kiko mester wòrdu hasi i pasa aki na Aruba pasobra nos ta pensa ku esei ta e solushon. Awor ayera mi a skucha un ratu den programa di boso mes Piet ta papia di por ehèmpel gastunan di personal. Si wak e raft, lokual ku ta e otro lei ku nan ta presentá pa kontrol finansiero pa Aruba, E raft a bin ku un norma nobo ku e ta presentá den e lei, anto e ta bisa ku tantu persentahe di bo GDP bo ta bai por gasta na lokual ku ta gastunan di personal di gobièrnu. Anto si bo wak e gastunan aktualmente, nan ta ongeveer un 10.6 prosènt òf por ta un tiki mas 11%. Anto e raft ta bisa bo mester ta rònt di 10% di bo GDP. Ke men esun ku ta kere ku e raft ta bai pone ku gobièrnu ta bai kita hende òf ta baha gastu di personal, ta full fout. Anto esei ta lokual ta kon nan kuminsá klarifiká, anto ora ku komunidat mester kuminsá haya sa e detayesnan di e leinan aki, promé ku saka konklushon òf promé ku mester wòrdu mal informá dor di polítikonan por ehèmpel. Dus e pregunta kardinal ta, I esei ami ta puntra mi mes, si Aruba, ta tur ora mi ta skucha ku Aruba no a hasi nada bon, ku ta 35 aña kos a bai fout, esnan ku ta trese e storia ei dilanti tawata parti dje 35 aña ei, ocho aña minister, mi no sa kuantu aña den parlamento, awor aki nan asta a aproba kuantu biaha presupuesto di Serlimar. Anto awor aki nan ta bin bisa, No, ami ta pro coho, paso cos no a bai bon tur e añanan ei, unda abo tawata tanto? No ta paso abo no tawata por a haci e trabou, bo ta bai kita ami di haci e trabou den futuro. Aba cuestiona cada biaha cu nan tabata pone mas placa pero e fraccionnan cu tabata sostene gobierno tabata bati man, duna mas placa, duna Otmar mas placa, duna Otmar mas placa. Pero, pero inclusief Marisol, mi ta mi ta ok cu Marisol, Marisol mester realisa si, maar mi ta bis'e, Bo ta un politico bieu, ya, bo ta hungando politica bieu, bo tin un bachi nobo bisti, pero no ta sibo politico nobo. Y hopi di e politico nobonan mi ta bisa bo nan ta soña di politica nobo, pero loke nan ta haciendo ta gewoon e mesun coco siempre nan haci. Marisol ta bin bisa bo cu mep cu avp semper a schuif ora cu tin medida cu ta haci dolor padilanti. Y no ta berdad, pasobra mi a caba di menciona tres di e medidanan cu mep a schuif padilanti cu nos a tuma. Pero e Marisol Ta lubida ke ta parti di mep tur e añanan i e ta parti di e gobierno tambe bo. Nan debe korda bo kuater palabra korekto. Ba di nan. New skin but same old snake. Awo, Speed, prome ku. Esei ta un bon bèrdat, esei ta un bèrdat, pasobra e kolebra ta laga e kuero afó, e ta blink nobo nobo, pero aki poko dia trobe e kuero ta keda atras. E ta bon, e ta un tremendo, mi tin ku wak mi clip e mas oro. Mi ta ta kier That's a true. touch algo hopi kòrtiku un rato, paso Spitsa locual cu ta duel of mester duel e pueblo aki mas cu e placa cu a ricibi for di Hulanda, awor aki nan cu mester a paga fase cu loonsubsidie cune, un rapport devastador ta bisa bo, no solamente nos sa cu tin 58 miyon a wordo paga di mas na loonsubsidie, awor aki nan ademas di esey, Tin un rapòrt ta bisa bo kiko tabata e blunder ku e gobièrnu i e minister enkargá a hasi pa ku fase. Awor, un ta tristo pa nos ta den un lucha awor aki nan ku Hulanda, ku outonomia, ku koho, ku futuro i kosnan ku ta bai. te ta bai hasi hopi doló den e kartera dje komunidat aki, anto pa bo wak kon nan a hasi deshasí ku miónes ku nan a haya sin tawata koordiná, sin tawata tin un lei, sin tawata tin un un responsabilidat manera mester ta definí kon bo ta anda ku plaka ku bo fia, anto awor aki nan kier bin hasi komo si fuera ku ya, it is what it is, anto nos ta kontra, den den en todo kaso den Staten. No no no, Aruba mester responsabilisa e politiconan aki cu a hinca e pais aki den e situacion cu nan ta. Pasobra nos ta djacuerdo cu cos mester cambia, pero mi ta kere firmemente tambe den e capacidad di e pueblo di Aruba. Niun hende cu no ta sinti e dolor, niun hende cu no tin cu bay paga e eigen bijdrage ey, e btw eynan y e resto di lista cu nos por keda menciona, no ta bay compronde Ku e reformanan manera ku nan ta wòrdu presentá si bo no duna mi un asistensia, un ayudo finansiero òf di kapasidat òf kon sea, bo no ta bai salba e problema dje pais aki. Momento ku kartera ta bashí, pueblo no ta saka plaka, ekonomia ta stagna, anto e mi ke wak ta kon nan ta pensa ku mester bai paga Hulanda bèk na e forma aki. Mi ta keda bon loke ku Gerlinda bisa pa realisá ku e problema mas grandi ku nos tin ta e problema di parlamento. Pasobra si bo mira ku Den pleno crisis. Hulanda, ja, stond erbij en keek ernaar. Dus nan duna Evelina aki. Nan gasta 150 miyon florin di mas na parti sin cu ta tin mester e partiele den pleno crisis. Hulanda ta erbij cu e tijdelijke werkorganisatie, feitelijk coho en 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 spe, y nan ta haci di asina manera cu nan tende bon. Ke men ami segun mi loke Hulanda ke ta hun haña e dominio riba e hendenan aki pa bisa tende mas rota nos ta manda. Pasobra nan a para laga nan haci cos aki. Ante cos aki ken ta e pagele? No Evelyn. Pero bo scucha, bo scucha. Ta nos ta e pag'ele. Bo scucha Edgar Vrolijk grita poco dia caba cu, Oh, cabeloso pa la bedi dadi bisa to, ta coho ta manda. Pero asina ta. Pasobra e awor aki tampoco nos ta bisa nada. Den reunion publico. Si Hulanda lo tabata kier a yuda e paisnan aki, lo e mester a yuda fortifica e parlamentonan, siña e bo ta duna curso, yuda e hendenan aki pa nan bay para riba nan pia, cu nan por tin e curashi I e bòlsnan, krioyamente bisá, pa un dado momento nan para nan gobièrnu, pasobra ta e único kaminda. Parlamento di Hulanda, loke nan ta bisa ta, nan a bisa bo un un bunita. Pasobra ki señor di parlamento na Hulanda, despues ku nan ta diskutí ku si mester bin ku ko, nan a bisa nos tende aki, ko mester bin pasobra nos a manda yen plaka, fia boso yen plaka i nos mester Nos mester responsabilisá na nos pais, na nos pueblo, ku nos ta pasa un koho kita boso boso autonomia, paso nos ta fia boso plaka. Men, Tweede Kamer a bisa nos na Sint Maarten. Entonces kiko el a bisa nos? Pero loke nos ta fastioso si awor aki ta, ku tin hendenan di pais Aruba, di Kòrsou i Sint Maarten, i tin organisashonnan di e paisnan aki ku a kuminsá aserká Tweede Kamer. Pasobra nan ta sinti awor ku ta Tweede Kamer esun ku ta manda e paisnan, nan ta mester aserká na parlamentarionan mas. Nan mes ta bisa ku esei ta un di e konsekuensianan di bini ku un koho. Ke hulandesnan ta lamentá Ku e kos a bai snel eu ku awor ki nan ta wòrdu aserká rechtstreeks. Bo a bis'é, pero no, bo ta bai a mas. Mas hende di e paisnan aki, aki poko dia sindikato no tur ta bai aserká boso. Aki poko dia nan ta bai bin protestá na parlamento, nan ta bai na VNO bai para ora ku algu pasa. Pasobra ta bosnan di ku boso ke ta responsabel pa e pais no, pero bos ta laga un sèt di djaka keda hòrta e e kome keshi. Pasobra Evelyn ta keda manda e sèn tur kaminda ke tin ku bai pa su hendenan. E plaka ta yegando si ke pueblo. E pueblo, ami sa si e pueblo ta wai koki, bro. Pero pesei mi ta bisa, e pesei mi ta importante pa e pueblo komprondé. Ami sa komprondé ku Evelyn ta bezig ta yenando su kuent di banko via Exacto. Anto pesei mi ta lamentá ku Manzoor i i Xiomara, Xiomara no, keme señora atrobe? Marisol, ku sa miho ta bin hasi politica pa brua e pueblo. Lugar di splika e pueblo. Nos no ta para ku mep i nos no lo para ku mep ku Evelyn Wever Croes nunka. Pasobra señora aki ta un hende ku no tin konsenshi, ku no tin gevoel pa e pueblo. Pa bai kontra si lo bende entre e pueblo aki, bai para na graf di bo tio ku no por yuda bo ku nada. Anto bai Hulanda bai entrega otro hende bo pueblo. Bo no a papia ku niun hende bibo na e pais aki, ni na un di otro paisnan bo no sa para huntu i bisa tende aki. Nos tin un problema, ban atende kuné serio. Ban palabrá ku nos ta bai, nos no ta bai hasi polítika riba tal i tal tema, pasobra esei ta un tema di interes nashonal i nos tur ta para pa e kos ki drecha. Bo no hasi esei, bo por hasi ef sa tin krísis. Bai eskohe pa bai trai lomba di tur hende pa bo por sigui hasi loke semper bos na hasi, yena boso sako. E momento ta bai yega bèrdat Speed ku e fiesta aki ta bai kaba pa nan, pero pensando awor aki nan, keriendo, pasobra tin hende ta bisa ku si e polítikonan ta protehá nan sako, no, mi ta protehá mi sako. Nos a traha semper pa e pueblo y semper ta e pueblo ta central. Nos a percura pa e pueblo cu ta den tempo cu nos bini den gobierno cu mep a laga nan na filingrana, laga e e mama soltera casi morti hamber, nos a percura pa algun placa mas bay cerca dje. Ke coe a costa placa si, pero el a duna hende un bida digno, el a pro, con ta bisa, preveni cu por ta hopi dianan cu tin bay horta of laga nan hende bay den mal caminda. Kende si nos a inverti pa haci e pueblo kida bira mas miho. E ta tin un prijs y cu nos tur tin cu paga p'e, si nos tur ta paga p'e y nos ta dispuesto tambe. Y para tambe permiti nan cu no, pero nos awor aki si, awor aki si. Awor aki si mi ta bisa bo den un kam den un kampaña bo a parti 150 miyon florin paso ku ta kampaña. Paso si nan no a parti e plaka i gaña e hendenan bo ta kòrda den kampaña Smith ku hende aki a parti plaka anto esei gaña e pueblo ku no awor aki despues di ta kita ta yama ku no despues di fase ta bin tio. Tio Tia ketu bai tabata tio, tio por yega. Pero bo ta kere bo por ta normal. Ku tempo kos ta bon, nos no por a duna e kantidat di plaka na onderstand. Anta awor ku kos a bira malo, ku nos a bai rock bottom, abo ta bin gaña e pueblo usando plaka di Hulanda pa parti, bisando nan ku no, ora ku ora ku e koki pasa bo sa bai keda haña e kantidat di plaka aki. No ta normal, e hende a kere kos i bai vota pa nan. Nan haya basket, esun ku ta ta rabia pasobra fase no a drenta lihé, nan ta ta hiba basket pa nan. E ta inkreibel Speed lokual ku nos ta bibando den dje. Pero un kos sí mi ta kere ta hopi importante pa nos keda awor aki nan vooral pa nos keda rekordá komunidat unda avp tabata pará from day one, kiko avp ta para p'e, pasobra no kere ku avp no kier Hulanda òf no kier traha ku Reino, esei tambe ta un opvatting robes. Pero si. Korekto. Anto e forma kon bo ta hasiele i e ta obvio ku e kapasidat, e hasta e dominio di e hulandes awor aki nan tin un problema kuné. Asina ta einan ta kaminda ku problemanan ta kuminsá. Si bo no sa kon pa sinta na mesa, bo no tin e konosementu, bo no sa kon pa vosiferá, bo tin un problema hopi grandi kaba. Ta nan ta bin bisa bo e ora kiko tin kiko nan ta wak Nan ta wak esei tambe, ta nan ta bin bisa bo yora kiko pa hasi. Pero Speed, mi ta kere Aruba nunca mester stop di kere ku e tambe e mes a yega na unda ku e ta awe danki na su mesun hendenan. 86 nos a escohe pa status aparte, 96 nos a bisa nos no ta bira independiente, Aruba mes a dicidi ke ta bay crea un un autoridad manera ata pa boom su turismo y wak unda awe Aruba ta para danki na decisionnan di nos mesun hendenan. Nos mes a reforma nos pensioenfonds, nos sociale vangnet ta un di esunnan miho den region, nos tin un azv cu e tempo ey tawata e miho opcion. Cu si mester bin cambio awor nos tin cu bay papia djesaki, pero no na e forma Ku awor aki nan bo ta awe, awe mañan bo ta bin bisa mi, mi tin ku kòrta 60 mion, paso abo no ta ta sa kon pa negoshá ku Hulanda, anto Hulanda ta bisa bo, wèl, t'esei bo a proponé, bai hasié awor aki nan. Djis entregá. Djis entregá. Esei no ta e forma. Tempu ku nos a tin krísis, ku ku señor Henny Eman ku e gabinete tempu aya a rekonstruí e pais aki, tambe nan a bisa nos bai na nivel di region, di nivel di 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 Haiti por ta, bai piska, bai planta. Bo ta kore kos ei, bai baña boso tur den un emchi, tata baña promé despues mama ku yu ku e bestia nei. Anto esei ta loke nan a bin konseha nos tempu ei. Nos a bisa no, nos por, nos hendenan ta hendenan trahadó, nos a trae nos subi e pais kaminda ke ta. Ku un kris a bin i a buta nos den un situashon fasioso, e ta bèrdat. Pero kòrda, e hendenan ku ta biba aki riba ta hulandesnan ku ta parti reino. Ke men ora ku kos bira malo pa nos, Nos tin derecho, no ta solamente obligashon nos tin, nos tin derecho tambe di wòrdu yudá dor di nos rumannan di Reino. P'esei nos ta forma parti di Reino. Nos ta partner igual. Eksakto. Pero nos tin sierto, den statut reglá ku nos tin sierto protekshonnan tambe. Keme nos tin obligashon i nos tin protekshon tambe for di Reino. I mi ta kere tambe ku ta na su lugá, nos ta kla ku Evelyn Wever-Croes, nògmaals mi ta bisa bo, meresé pa Hulanda ba pisa riba dje. Si nos ta eens ku esei, pasobra ku bo no por ta paga Speed, laga nos laga nos ta kla. Awor aki bo ke bai kita no di un kobrador di onderstand, bo ta bai kita bis'é ke tin ku paga si ke bai dòkter. Bo ta kita su remedinan fichi. Pero bo primo ku a falsifiká pasport, pone nos tur su kara na ami komo responsabel di hustisia mi kara na bèrgwensa ora mi ta wòrdu yamá dor di departamentonan di Hulanda. Ya, pasobra nos mester kuminsá investigashon purá pasobra nos a pone Cuando bisa cara di rey una berguensa. Ami ta tambe na justicia ora cosa pasa. Anto awor aki bo ta pag'e 10,000 florin pa luna, anto un señora cu ta cu bon santo un mucha cu ta pasa hamber na su cas, e no por haña paracetamol si e tin dolor, pasobra cu abo a kit'e for di dje. Anto bo ta bin bisa ami cu abo ta un minister presidente drechi? Anto bo ta bin bisa ami cu ami por uni cu un señora asina? Hamas mi por uni cu hende asina ey. Mi no por uni cu maldad contra di mi pueblo. Y laga nos ta hopi cla, nos hopi cla. Partido avp su punto di bista nos a para p'e, nos a keda para p'e, nos haña rason dor di e organo mas halto di Conseho di Reino a bisa ku nos a tin rason di bisa Hulanda ku loke bo ta hasiendo no por, anto mi ta bisa Hulanda si bo ke dal Evelyn Wever-Croes un kabei, mand'é, ya, si mi mes no bai paga un pasashi di mi mes sak bai busk'é trese p'e, mi ta bai limpa hasié pasobra e meresé, pasobra loke ta hasiendo aki pueblo aki ta abuso, pero nos no meresé si Di schakel uit e parlamento aki, pasobra nos no haña mandato pa bai para schakel uit parlamento. Ami no por bai disidi awe ku muchanan yòn ka bin awor akinan, so mi ta mi ta pensando awor aki ku Herlin, mi ta kere tempu ku Herlin a reskatá e pais si por ta Herlin no nase ainda e tempu ei. Pero mi no ta kere si ku nos por bai disidi p'e i pa otro politikonan yòn ku ke tin un karera i ku ta bisa nos ke hasi kosnan Diferente. diferente i kosnan. Na nos manera ku nos mester bisa ora di kaba nos ke blòkia tur hende aki su futuro pa tres ámtenar disidí for di Den Haag. I mi kier rekordá, promé ku nos terminá Speed, mi kier rekordá polítikonan tambe na Aruba ku tin un kos ku yama boluntat i prinsipio. Bo no por wai ku e biento Awe e ta bai nort i mañan bo ta bai zuid, anto ora ku hende bin seka bo preokupá bo ta bisa nan bo ta sinti nan doló, anto despues bo ta sali pafó, bo ta bai Hulanda òf bo ta enkontrá bo mes ku Hulanda, bo ta apoyá e motibo di e doló einan. Òf bo ta disidí kiko bo ta para p'e i mas ku tur kos, vooral si bo tabata parti dje problema, no bin bisa mi bo ta parti dje solushon mas awor akinan. I hopi importante pa tur hóben polítiko ku ta drenta den polítika, prepará bo mes i sa ku bo ta prepará na konosementu, pa despues bo no bai papia disparate i e konan ki kai bèk den bo skochi na final di dia. Pasobra esei tambe ta karesé di dje na Aruba, i kosnan ta wòrdu papiá i no ta realisá nan mes sin komprondé e kontenido, no ta realisá nan mes kiko e konsekuensia pisá i grandi ei por ta pa e futuro di e pais aki i di nos tur. Danki pa bo informashon, señor Dowers. Wara haci aki, mi tin un pregunta pa bo. Wara haci aki. Wara wara haci aki pasobra shownan Wine and Dine ta yama bo, bin come, bin come. Fo'i mainta, bo desayuno na Hadicurari, na Mumba, na Salt and Pepper. Si, si, nos ta warda bo. Bin saborea bo cuminda, bo lunch tambe. Den e area turistico einan ta nada mas dushi abo memey di turistanan ta saborea bon cuminda. Anto mañan djaranson, mañan djaranson ta ke pasa, ke pasa ta warda bo mañan djaranson pasobra come sushi bay gol. Si, come sushi bay gol na ke pasa. Y cora tambe riba Café de Plaza, Café de Plaza tambe ta warda bo pasobra nan tin un bon sate cu batata ta warda bo ora aki. Pasa bishita nan un rato, ya bo mes sa. Anto tambe E-post, E-post, E-post ta yuda bo pa bo shop online, spar of redeem bo Fun Miles, haya prijsnan super competitivo, nan tin free delivery unda cu bo ta, opcion pa consolida y spar, bo tambe ta un frequent online shopper, e E-post su servicio di consolida ta ideal pa bo. Mientras mas bo cumpra, mas bo ta spar. Anto tuma contacto cu nos. 592 60 80, 592 60 80, i nos ta kla pa yuda bo ku e servisio i duna bo mas informashon riba e servisio di e-post. Tambe Island Finance, bo ta kla pa un dushi bakashon? Awel e ora ei Island Finance ta kla pa duna bo un loan. Sí, bin, bin buska un loan serka nos pasobra nos tin mas ku 40 aña, mas ku 40 aña ta duna e pueblo un loan. P'esei nos ta ei ainda. Pero semper nos ta yuda e pueblo. E pueblo ta ku nos, nos ta ku e pueblo. Esei ta Island Finance. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Bishitá nan un rato. Sí, Wind Creek, Crystal i Seaport Casino t'ei pa e jackpot i e weganan di mesa. E casino ku lokalnan ta gusta bishitá. I Kampion Self Service tambe t'ei pa bo. Kampion Self Service ta warda bo ku bo mulato fresco, bo yellowfin tuna fresco kòrtá na mochi den sako, siboyo pika, Pan dushi, banana, tuma un kos kompleto pa bo saboreá awe ainda na bo kas. Em, hermano, bo brother di gabinete Mike Eman uno, Mike Eman dos ta detení awe. Bo a tuma nochi koe? Bo amigo ku tabata bypass bo tempo ayá. Ey, wara, wara, wara. Microfoon me sali prome. Manda, e ta sindi, lai manda saludo pa señora Lujuey na Sint Maarten. So mi ta na Sint Maarten y na y na Sint Maarten varios politico di Corsou tambe ta ta bisa nos con nan ta volg loke bos ta haci kinan y y dus e sintonia ta total. Gobierno comenta Radio Rochela. Na na pero e ta gusta hacia na Friends Sint Maarten mi a topa señora Lujuey y e ta bisa mi cu e ta volg bos tantura. Mi amigo segun mi awe bo ta bisa mi ta deteni. No mi atende mi atende bo sa cu. No, mi ta lamenta. Mi bisa, mi ta bisa. Pasá Speed, la mi ta serio, no? Mi, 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 no, mi no ta yora, pero pasá ku loke mi ta realisá, no, awe, ku um, e tòg ta, e ta, e ta algo ku ta malo pa polítika, no? Pasobra mi ta, mi ta kere bo ta ke ta pensa bo sa bo ta sinti kontento ku nan a sera un kontrinkante polítiko. Loke bo ta lamentá ta ku e kosnan ta bai asina leu ku mester yega na e Ministerio Públiko ta ta detené hende. Bo loke bo mester hasi ta, bo mester traha un sistema den polítika kaminda ku bo ta prevení ke tipo di kosnan aki ta pasa. I lamentablemente mi tin ku bisa ku m'a mira e sufrimentu seka un otro kolega ku e kolega aki ku a wòrdu detené awe a bai denunsiá. M'a mira un lista largo di ku tres polítiko di mep, un ofisina di abogado i e manera aki nan mes a lanta falso. kontra di un kolega polítiko i mi a mira e sufrimentu di su famia i su mama i p'esei mi no ta bisa ku ta algo ku bo ta deseá pa ningun hende pasobra na final di dia e doló ta por ta pa esunnan mes no pero pa e famia i e na rònt di nan. Ke esei no ta nan un satisfakshon. Loke ku mi ta lamentá si pa konstatá ku awe pasobra loke manera aki a hasi mi a komprendé ora lo bai hasi denunsia ku nan a bai investigá un kolega basá riba hopi kos falso I nan a bin dal den kosnan ku nan ta usa kontra dje awe. Ke men, ya, mi no sa kon bo mester bisa si por ta ora bo koba un buraku pa un otro, bo mes por kai den dje, esei a wòrdu demostrá awe. Mi ta spera ku lo bin klaridat lihé den tur e zakennan aki, pasobra ku e ta na interes di e komunidat, pasobra bo sa ku tin hopi kos stagná na e pais akinan pa motibu di tur e investigashonnan ku ta tumando lugá awe. Entonces mi no, no, mi no ta kere pasobra ku ami ku e manera akinan ta tin diferensianan di opinion profeshonal. M'a tende bo bisa si kel hasi daño no piende esei mi tambe a constata un dado momento, pero ami no ta sinti si cu. Poder, poder den man robes, ruman. Ya. Pero mi no ta sinti nunca si cu e e contesta ta cu mi mester saca un satisfaccion hopi grandi for di e dolor di otro hende. Dus laat mi pone esney cu e ta e ta e ta si algo lamentabel pa pa politica. Mi ta constata si cu hopi cos cu bo ta bisa cu no lo mester pasa ta pasa y ta sigui pasa. I mi ta mira tambe ku tin dañonan grandi ta wòrdu kometí kontra di e pais aki na e momento aki, Speed. I i den e último periodo bou di gabinete akinan kaminda ku hopi kos ku ta di e pueblo ta bai den man i den sako di famia direkto. Anto mi ta kere seta kos ku mester wòrdu pará pasobra ku e tin bista riba ya kiko presis e mender a hasi mi no sa. Mi ta koma desi ku nan ta verdenking di di kuenta di tereno pero tin òrtamentu tur dia. Di di placa di pueblo en gran escala ta bayendo den saco di famianan y esey kennelijk no tin niun bista pa para esey y mi no ta bisa cu ta Ministerio Publico mester para mi ta spera cu parlamentarionan un dado momento por coge curashi y bisa tene ki bosa nos ta bay para pa integridad nos ta bay para pa costo di pueblo sop di bay den saco di hende. Unico caminda cu directamente politiconan y e politiconan sigur sinta awor aki ta hortando placa di pueblo ta den e e forma di friends and family tradicional cu ta pasando awor aki tur dia y no tin ningun zicht, mi ta bisa, un bista cu esaki lo bay para si e gobierno aki keda na poder. Pero mientras tanto, ami no sa, pero ami, mi como persona hamas lo haci loke e Prome Minister ta haci. Mi mi mesun tata mi ta reken. Exacto. Ta coy pa mi e ta e ta intragabel, hermano. Ja. Anto bo sa cu e señora aki no ta un señora asina mi ken falso y mal hende. Mi ta bezig cu e proceso, pero den Parlamento algun siman pasa el a bay pretende cu lo ama firma un contract cu mi casa di cuashi mil, siendo cu ami si sa pasobra mi a mira e cobransanan cu nan nan miyones nan a cobra. Anto e ta gaña cu mi a firma un contract, pero e no a saca e contract. Pasobra si ta tin un contract entre ami cu mi casa a firma pa cuatrocientos mil, E no a sak'é. E cuanto biaha ta bisa cu ami ta tin contract tempo di Mi ta bay conferencia mi ami di cu scucha Xiomara ta grita manera un bendedor di pisca riba riba markt ta grita cu ami ta ke ami ta ke cu spita ta Oh pa bini gobierno bo mester minister di finanzas no saca niun contrato. Pero e por sak'é. It's un limit no tin. Pero bo ta keda ripitié den parlamento si bo sa bo tin inmunidad sconde pero bo ta lastrando hende Y ami ta bisa cu sey no por ta ehempel nunca cu bo ke duna den un comunidad. Pasobra parlamento ta un lugar toch, un lugar cu bo ta bin pa berdad. No ta aceptabel, Speed. Anto media raad ke trece. Si. Anto pesey mi ta bisa si cu e media raad ey, mi ta tende bo ta papia di e fact check, mi ta kere ta bon y media raad ta un cos cu nos a bisa caba nos no ta kere den dje, Speed. Overigens mi ta kere ta bon si pa realisa no. Si mas aki rato Evelyn bisa cu e ta pro media of ta contra media raad, sa no ke men cu bo sa unico Evelyn no. Sa ke men ku Evelyn a tuma boso punto di bista over. Pasobra ku a nos punto di bista ta. Ruman, anos a ta traha ku media rato. Nos a traha, nos ta real. No, na nos ta meskos. Avp ta mesmo ku real. Nos a para pa nos punto di bista i nos ta defendé. Anto ora ku hende bin bisa ku nos ta uni ku mep paso tin un hende di mep a bisa bo ku nan ta kontra, no, absolutamente. Laat mi kaba e bisa nos hende. Hopi hende a yama mi ayer despues ku nan skucha bosnan. Nan di ku mi, si Patrick a bisa ku bos ta uni ku mep. No, Pat, nos no uni ku mep. Tin un hende den mep ku ta bisa bo ku nan ta respetá nos punto di bista, pero nos bo kambia nos punto di bista pasobra ku un hende mep awor a bira ku ta eens ku nos. Sena ku nos ta úniko mep. Mes ku mi ta bisa bo, si a masa ki rat Evelyn bisa ku e ta kontra di media rat, mesun ku boso semper ta kontra media rat, sena ku boso ta úniko ku Evelyn. Juist pa ta duidelijk. Anyhow, esei te, anto, pero tin un, tin un dolo, tin un dolo ifo, tin un dolo ifo, pasobra nan ta men ku. Tempu di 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 Paul nan a bai su kas nan a lant'é. Despues nan a bai bos ta dal kòfi ku mi amigu Benny lugá nan a lant'é den públiko. E hòmber aki nan a yam'é bis'é kainta awa bis'é bin bebe kòfi pa nan bis'é ke ta detení. Ya. No, nos tur ta konstatá ku Ministerio Públiko, ya, su kredibilidat tòg tin hopi deuken, men ta bisa na hulandes. Tin hopi deuken. Mi ta spera ku den futuro, despues e gobièrnu aki bai, por drecha tambe e kredibilidat di Ministerio Públiko bèk. Hopi danki pa boso bishita awe. Danki na bo. Nos a keda pendiente pa boso. Ok, bai poko poko y sigui lucha pasobra koho ta bai laga nos koho si e mester pasa. Esey ta miembronan di e fraccion di avp, señora Gerlin Cruz y tambe señor Arthur Dowers cu tabata di bishita awe cerca nos un rato pa aclaria e asunto di koho. Nos amigonan di Dutch Caribbean TV segun mi a bai caba, nos a gradeci nan tambe pa ta hunto cu nos awe. Y mañana mi ta bai check kico ta kico cu Rene Bernabela, pasobra mi coleganan tin cu bai entrevist'e no. Kico a pasa? Bo ta suspendi ainda, si of no? Con nos ta para? Con ta cu Rene Bernabela? Con cos ta? Y naturalmente awe mi ke manda un palabra di felicitacion tambe pa Jossy Manteca, mi amigo ex polis Jossy Maduro a haci 70 aña shonan. 70 aña Jossy Maduro a haci ate patreta ki mire aki. Ate cu su shirt di 24 ora su celebracion di 15 aña ate ey. Wak e Jossy Maduro, nan ta alias Jossy Manteca, ta di fiesta awe cu 70 aña. Hermano, bo ta manera un camino escondi, ta na Boneiru bo ta? Of ta na Aruba? Laga sa, pero su shirt ta on si. Un pabien sigur na Jossy, un gran amigo di nos. Bo mes a stoma malo tambe. Y pabien di henter bo famia, tur amistadnan, etcetera, etcetera. Kehonan drentando, hendenan cu tin auto diesel, nan ta puntra si e plachinan tambe di baha pasobra bo ta paga 620 eldo ta 640 eldo p'e plachi 620 eldo, anto Pa diesel, anto 320 forin pa gasolin. Anto nan ke sa, si awor aki ku gasolin ku diesel ta kabe kabe, dos ocho nuebe, kabe kabe, si awor ki e prijs ta bai, si e prijs di plachi, belasting, motor, motor rijtuigbelasting di diesel ta bai baha. Ta preguntanan di pueblo. Paso Shomar un tin kabes p'e konaki. Paso su kabes ta woki ta, paso auto ta hestart, su sienta ta kayente ku su auto nobo, p'asina e por travel, paso den su bida hamas el a biba pensa ku e lo kore den un auto di 150 mil leldo. Dusi dusi! Nan ta puntra si bosnan ta bai baha e motor rijtuigbelasting pa diesel Autonan diesel. Ta preguntanan di pueblo. Cosnan cu mi ta bisa bo a wak si bo ta hink'e den bo cabes. Ya bo sa. Aruba danki, pasa un feliz merdia, bay poco poco, keda pendiente, nos ta informa bo kico ta, nos ta informa bo ariba tur loke ta pasando ariba nos isla. 24 ora punt com Tin su coleganan, nos tin nos coleganan, nos tin nos reporteronan cla pa raspa caya ki ora cu ta. Nos no ta sosega, nos ta 24 ora, shete dia pa siman, nos ta on pa informa bo riba tur loke ta pasa ariba nos isla. Un biaha mas danki, pasa un feliz, feliz atardi y mañan cu Dios su poder, djaranson, dia di tur corazon, e sunchi tambe ta bin pa bo. Anto cu amor saca for di mi corazon, liña recta den bo frenta.